I muito boa noite tudo alguém pa compartilha es live li. Porque N tene un mensagem muito importante que sta por detrás des Abrão Vicente. Abrão Vicente é rosto e imagem de governo e do partido do MPRD-PCD ki sta atualmenti. Guvernu atual tene grandis reprezentantis di skandalus di palhasaria na Facebook. Sen N fala nhos di kriminozus, di violadoris di kriansas, di abuzadoris di mudjeris i tanben ki ta baza fidju fora sen lialdadi, sen fidelidadi ku se família. Nton, es guvernu di mpd li, Abraão Vicente ki ta reprezenta rostu di mpd. Gentis, N ta pidi pa nhos tudu entra pa nhos konpartilha, purki asuntu oji é ka Abraão Vicente, mas rostu i vós di guvernu di mpd. N ta dexa nhos un pergunta antis di N kumesa vídiu, antis di N poi vídiu más pa frenti, pa N poi uns imajens ki N tene, pa nhos intende ki Abraon ta fala en nómi di mpd. Abraon ka ta fala en nómi di PAICV, na nómi di UCID, na nómi di pcd, di PTS, nen di PP. Abraon ta fala na nómi di mpd. Ma N tene un konjuntus di vídiu, primeru pa nhos pode intende ki Abraon ta pâpia en nómi di mpd. Abraon é un frutu, é imajen, é róstu di mpd. Agó N krê dexa nhos es pergunta li, Nhos ta atxa ki é kridível nu ten un govérnu ku un róstu, ku un imajen di Abraon Vicente pa goberna nos país? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Nhos konpartilha vídiu, N ben konpartilha, gentis, nhos konpartilha vídiu, purki nunka nu odja dimokrasia na Kabu Verdi torna na dismakrasia. Pamodi di kel-li nunka nu odjaba na stória di Kabu Verdi. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha. Ali Dja es kumesa korta live na prinsipiu. Asuntu di oji é situason di guvernu ki nu tene. Purki ataka Abraon Vicente i na na kuze ki el sa ta faze, na kuze ki el ta faze, kel é se prublema. Prublema go ki nu tene el komu rostu di guvernu di Kabu Verdi. Nu tene el rostu di ken ki ta governa-nu. É un responsabilidadi muitu grandi. I mpd, tudu es ta fika kaladu ta odja es disgrasia di un diputadu da nason. Ki el é pa el ser un izénplu, el ten ki ten étika, mural, el ten ki ten statutu di un diputadu. É ki statutu di un diputadu, el ten ki ser un izénplu. Un diputadu, el ten tudu regalias, ma el ten direitus i tanben el ten diveris a kunpri. I es guvernu di mpd li, nhos ta atxa ki é justu nu tene Abraon Vicente frenti di guvernu? É el ki sta, el sta más grandi di ki Ulisses. É el ki é imajen di Ulisses, é el ki é market, marketing di governu. Un governu ditador, un governu ki sa ta traze so problema na redi sosial, un governu ki ka tene projetu, un governu pirsigidor di se oponenti, un governu ki ta txoma algen di milísia dijital, un governu ki ta ben Merka ki ka ta resebedu, un governu ki nen militantis di mpd ka resebe-l li na Merka. Nton, es governu li é kel-li ki é realidadi ki nu tene. Nu ka pode fika ku governu di mpd ku tudu kel-li. Nhos odja, Paulo Rocha involvedu na asasinatu di Zezito Dentu D'Oru i Lourenço Lopes involvedu na na anda ku menor, ku kriansa. Ulisses Correia Silva. ten fidju ku se mudjer dentu di kaza e da peli peli ku o un minininha ki pode ser se fidju, el é primeiro ministro. Olavo Correia, vice primeiro ministro, ontem gajo fla na live ki Olavo també ten fidju la txadinha ku un minininha, ku un minina. Ah, ku mudjer dentu di kaza, vice primeiro ministro. Nu tene vice primeiro ministro i primeiro ministro, tudu ku fidju dentru di mandatu ku minininhas. Nu ata bai mas. Abraão Vicente sta li na Facebook ta ataka tudu algen i kaba e ka ten bon imajen sima Wise txomal pamodi di koiza ke ta faze. N ka kre ben papia kel koiza di panuleru pamodi el e livri, Abraão e livri pa deta ku ken ke kre e pa el faze kuzê ke kre. Kel kel é ka nha prubléma, kel é se prubléma. Mas, gentis, é imajen di un país. E ta ben, e ta koba Francisco so fedi. E ta insulta Francisco. Ami, nu tene vídeo tudu li, N ta mostra nhos. Ami e txoman di mercenário, e txoman di tudu nomi ki ten di txoman. E ta insulta tudu algen, ladron, koruptu, e ta txoma di tudu algen. Agora, nhos ba ta odja, é kel-li ki é governu ki nu tene? Un governu ki diputadu lebadu tribunal pamodi e ta abuza na se mudjer, e ta dadia na se mudjer. Governu di mpd, gentis, e ka tene postura. Agostinho Lopes ta ben ta fla nu ten ki trava Francisco Carvalho. Isa Costa, Francisco ka pode ser primeiro-ministro. Nhos sa ta odja un situason. Nu tene un governu reprezentadu go pa kel omi li. Gentis, N kre faze nhos tudu un pergunta ku responsabilidadi. Nu ta kontuina ku es governu li ou nu ta tra es governu li? N kre pidi kada un di nhos, nhos tag nomi di algen, nhos konpartilha vídiu purki é muitu inpurtanti. É vida di nos, di nos fidju, di nos netus y nova jerason ki sta en kauza na mon di un omen di guvernu ki dja presta 4 pasta di ministru. Es guvernu di Ulisses Correia Silva li tene kondisons di sta frenti di país? Agora nu ta ben odja go filmi di leviandadi di djentis di mpd ok nu ka meste ben di ataki tudu algen konpartilha es vídiu li purki tudu algen gosta di oia vídiu di ataka algen di ben kuza nau djentis é nos país ki sta na mon di algen ki ka debe sta bo ta panha bu fidjus bu ta poi na mon di pidófilu pa kuida di bu fidju Ô na mon di un trafikanti pa kuida di bu fidju, ô na mon di un abuzador pa kuida di bu fidju, ô na mon di un ladron pa kuida di bu fidju, ô na mon di un asasinu pa kuida di bu fidju, bu ka ta faze kel-la. Abo é kel-la ki nu tene na nos país. I nos imigranti ki sta li na Mérka, ki sta na Europa, será ki nu ta dimiti koma nos nu ta vive na país dizenvolvidu, na país ki ten transparênsia, na país ki ten dimokrasia, ki ten liberdadi, na país ki ta produzi, ah, na país ku outru hábitos, outru kustumu, país di primeru mundu, nu ta dexa pa isu ta kontise? Kel é un pergunta ki N sa ta faze nhos. Nhos ta dexa pa isu kontise? Djenti, nhos konpartilha vídiu. N ben kumesa konpartilha nha vídiu, ok? Nhos konpartilha vídiu, djentis. Nhos konpartilha pa N ben kumesa konpartilha nha vídiu. N ta ben poi uns vídiu li pa nhos pode ntende kuzê ki sa ta pasa, ok? Tudu algen pa konpartilha vídiu, tag nomi di algen nhos txoma, purki país País sta na mau mon País sta na mau kaminhu País sta sen direson País sta sen portu I país ka tene futuru ku kes djentis el ten futuru di disgrasia Txê nhos konpartilha pamodi é muitu inpurtanti nu en papia ok Purki nu ten ki ser kautelozu ku kenha ki nu ta ntrega txabi di nos kaza pa kuida di nos kaza. Abo, Kabu Verdi é nos kaza, é nos propriedadi. Nu ka pode dexa un kalker algen governa-nu mas. Antis dja es faze, ma gósi li nu tene un disizon 17 di maiu, ki é sô Francisco Carvalho ki ta ben midjora es situason, ki ta ben muda rumu da istória di Kabu Verdi. Txeu nhos konpartilha pa tudu algen konpartilha es vídiu li. N ta pidi pa tudu algen konpartilha es vídiu li, kel-li é mutu inpurtanti. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Nu ka pode ten un guvernu ku levianu ku leviana frentis di guvernu. É tristi i lamentável. É tristi i lamentável. Gentis nhos konpartilha pamodi N ka sa ta ben sforsa na live, N sa ta ben fala di un manera muitu kalmu, trankuilu, sen géra, sen konfuzon, mas país é di nos, nos nu ten ki toma disizon ku nos país. Gentis, nu ben fala un poku sobri imajen di guvernu ki nu tene. Nhos para li, N poi, N da un sinal li si ni. Gentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, gentis, nhos ba ta konpartilha, ka nhos para no, nhos ba ta konpartilha. Pamodi live di Voz di Povu é live ki sa ta traze kabuverdianu a odja rialidadi ki nu sa ta vive. Anos nu ka sta li pa distrui Kabu Verdi, nu sta li pa rikonstrui Kabu Verdi. Ma pa rikonstrui Kabu Verdi, bo bu ten ki toma es disizon li, ki é muitu inpurtanti. N tene uns vídiu muitu prublemátiku pa N ben poi, ki é a ver ku leis, a ver ku pirsigison. Gentis, nhos konpartilha pa tudu algen konpartilha, pamodi so ta konpartilha manenti, pa tudu mundu konpartilha pa ten asesu a tudu algen. Tudu algen debe ten asesu a es live li. N sta so ta konpartilha dja. Nhos diskulpa-m. Nhos faze nhos trabadju tanbe. Nhos tag nomi di algen. Ka nhos odja pamodi N sta fazeba live onti di ontonti, komu é koiza di prubléma. Kela ki nhos gosta é ka kela nau. Nu tene prubléma pior di ki kela pamodi kela ki N fala na live, kela é vida di un algen. Abo nos vida sta na mon di kes algen la. Nos vida, futuru di país sta na mon di kel disgrasia la. É pur isu ki é más inpurtanti oji di ki odja kes konflitu na Facebook. Ok, gentis? Nu ta ben fala muitu inpurtanti sobri es guvernu di mpd ki dja dimostra ki ka ten kapasidadi más di es sta frenti di guvernu di Kabu Verdi. Nu ben kumesa live. Primeru live ki N ta poi, N ta poi Abraão Vicente dja kria un ekipa na redi sosial pa monitoriza Facebook di tudu kabuverdianu. Kel-li ki é guvernu ki nu tene, kel-li ki é guvernu di mpd. Gentis, nu ben odja. Nu ben odja vídiu pa nhos pode intende. Tudu nos nu sta sujeitu a el. Nhos obi. Antis di N poi kel vídiu, N ta poi un otu vídiu ki Abron ta reprizenta mpd. Nhos intende li? Abron ta reprizenta imajen i rostu di mpd. Pa ningen di mpd pa ka ben fla pamodi Abron é ka rostu i imajen di mpd. Pa ningen di mpd ka ben papia. Bon, se mostra nhos prova di kenha ki é rostu i imajen di mpd. É vergonhozu es situason. Nu en odja. Xa N subi son pa N poi. Ok, nu en obi. Nhos obi. Primeru di tudu, nhos obi li. Primeru di tudu é, é, é papia pa PAICV. Kel é imajen, imajen di un reprezentanti di mpd. Nhos obi. Si bo é di PSB bu pode desliga es video pa N ta fla so gentis mpd é Ulisses so ta perde si mpd da pa dodu Ulisses so ta Si Ulisses so ta perde si mpd da pa dodu Kel é linguajen di un ex-ministru di 4 pajina i tanben diputadu da nason i tanben supostamenti era kandidatu pa prizidenti di kanbra di kapital ki Francisco Carvalho karega bazal na txon. Nhos odja un linguajen a nível di un reprezentanti di guvernu di Ulisses Correia Silva. Abraão Vicente fla ki Ulisses ta perde só si mpd da pa dodu. Nhos obi. Si bo é di PSB bu pode desliga es video pa ta fla so gentis mpd é Ulisses so ta perde si mpd da pa dodu Ulisses so ta perde si nu ka souber uni Ulisses so ta perde si kes generais ki larga praia la es é um monti es é sabe. Abraão fla ki é general di mpd ki larga praia la kel-li é imajen i rostu di mpd kel-li é un algen ki tinha 4 pasta dentru di guvernu di mpd foi ministru di 4 ministériu di indústria di kumunikason di kultura i di di mar E fla ki dentru di mpd, N ta torna da-l mas un pa tras pa nhos obi ben, nhos obi, nhos obi. Vídeo pa N ta fla so gentis mpd é Ulisses so ta perde si mpd da pa dodu Ulisses so ta perde si nu ka souber uni Ulisses so ta perde si kes generais ki larga praia la es é un monti es é sabe se kenha di mpd kes mesmu generais ki larga Ladron! Ba kes mesmu jenerais ki larga-l la pamodi es ka kria pa N ganhaba, nhos ka pode larga Ulisses la pamodi Ulisses ten ki ganha. Inklu. Nhos odja un situason, kes mesmu jenerais di mpd ki larga Praia la na kanpanha, ki larga Abron pa la purki es ka kria pa Abron ganhaba Praia, es larga Abron na mar pamodi kes o mesmu jeneral ki pode ben larga Ulisses Correia Silva na es ileison 2026, 17 di maiu. Kel-li ki é imajen i rostu di mpd. Kuzê ki nhos ta atxa di es guvernu li? Kuzê? Txê, nhos para nhos pensa, nhos analiza, ah, modi ki es guvernu li sta, mo ki mpd sta. Ami mpd di Veiga, nunka N odja kel filmi li, nunka N odja kel leviandadi li, nunka nu odja ninhun partidu na Kabu Verdi ta torna prublema rizolvedu, ta konduzi kar, ta papia di jeneral di mpd ki larga mpd na kanbra ba toma uma nobidu ku Francisco Carvalho. Nu ata obi, nu ata obi nhos odja. Nhos txan da-l un kuzinha pa tras pa nhos pode nhos obi. Si bo é di PSB bu pode desliga Nhos es obi. vídeo pa N ta fla so gentis mpd é Ulisses so ta perde si mpd da pa dodu Ulisses so ta perde si nu ka souber uni Ulisses so ta perde si kes jenerais ki larga praia la es é un monti. Es é sabe se kenha. Di mpd. Kes mesmu jenerais ki larga-m la pamodi es ka kria pa N ganhaba, nhos ka pode larga Ulisses la pamodi Ulisses ten ki ganha. Inkluzivi, nhos trabadju, nhos kredibilidadi, nhos kontinuason na puder ta dipende di Ulisses ganha. Nton, Ta dipende di. nton Ulisses Correia Silva, nhos odja un situason, Ulisses Correia Silva ki ta mantén trabadju di tudu kes jeneral di mpd. Nha gente, é um país, Estado soberano, Estado de direito, autónomo, independente e democrático. Ulisses Correia Silva, ki ta mantém generais di mpd na poder. Nton, gosi li ka sta na luta pa transforma Cabo Verde. Gosi sta na luta pa garanti trabadju a kes jenerais di mpd. I Ulisses ka pode perde pamodi si Ulisses perde, Abraon ka ta ser diputadu. É ka só Abraon. Kel 38 diputadu, es ta ben fika xa, N fla, mi ta faze un média, ma un 14 diputadu mpd ta ben ten, si txiga 14, 14, 15, ki N ta da-l. Nton tudu kel nhos faze go, se e ta da kel 13 diputadu ki e ta perde dentru di parlamentu, pamodi e 38, se perde 15, se fika na 15, nton e 13. Nton nhos odja un situason ki Abraon Vicente e prigozu. Abraon Vicente ka sta priparadu. pa sta ta dizinpenha ninhun funson. Ma Abraon Vicente sa ta papia en nomi di mpd. Kel-li ki é prigu. Prigu é ki Abraon é ka el é ka sa ta para pa el pensa mpd ka tene mpd ka tene counselor, mpd ka tene sponsor, mpd ka tene advisor, mpd ka tene nada pa kontrola un di kes algen ki ten 4 pasta dentu di mpd. i dispôs é diputadu da nason di mpd, di bankada di mpd, el ta fla di jeneral di mpd ki larga-l, ki ka kria pa el ganhaba kanbra di Praia, ki larga-l la, i tanben es ta ben larga Ulisses la, purki mpd ten ki ganha pa pode mantém trabadju di kes jeneral ki é di mpd, purki tudu es ta dipende di Ulisses Correia Silva. Gentis. É un situason krítiku. Agora N krê fla nhos, nos ki é kabuverdianu, anos tanbe nu sa ta dexa Ulisses Correia Silva garanti trabadju a kes jeneral? Agora, nhos ben odja, nhos ba ta odja, nhos ta ben odja más fundu inda. I é só kela. Tudu kes mininu mimadu tanbê di mpd ki sa ta txora i ki sta kontra pamodi duranti 10 anu es ka konsigi ten kargu. Maturidadi ta pididu nes mumentu. Mi N ta kridita ma na. Tudu kes mininu di mpd Na, kel-li é krítika, xa anda pa tras, pa. Nhu, não, para, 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 gente, gente, não para, não para, não obi kel Kes parte. mesmu jenerais ki larga-l la pamodi es ka kre pa Nhos ganha, obi. nhos ka pode larga Ulisses la pamodi Ulisses ten ki ganha. Inkluzivi, nhos trabadju, nhos kredibilidadi, nhos kontinuason na puder ta dipende di Ulisses ganha. Nhos obi. I é só kel-la. Tudu kes mininu mimadu tanbê di mpd ki sa ta txora. Mininus mimadu di mpd, é kel-li ki é guvernu. Faladu pa propi boka di Abraão Vicente, un diputadu da nason da bankada di mpd, un algen ke tive 4 pasta, ta papia di se guvernu. Djenti, se é mi ki papia, bu pode ate duvida. Agora, Abraão ta txoma militantis o kes jenerais mininu di mpd komu mininu mimadu. ki ta sa ta txora pamodi es ka dadu karu. Nha djenti, é país di kela, é ke, é, nu ta poi nos país na mon di es guvernu. Nu kontinua, nu kontinua. Nhos obi kel parti li ben. Kes mesmu jenerais ki larga-l la pamodi es ka kre pa nganhaba, nhos ka pode larga Ulisses la pamodi Ulisses ten ki ganha. Inkluzivi, nhos trabadju, nhos kredibilidadi, Nhos nhos obi. kontinuason na puder ta dipende di Ulisses ganha. I é só kel-la. Tudu kes mininu mimadu tanbê di mpd ki sa ta txora i ki sta kóntra pamodi duranti 10 anu es ka konsigi ten kargu. Maturidadi ta pididu nes mumentu. Mi N ta kridita ma na prósimus ténpus, na prósimu mandatu, txeu algen ta ben ten oportunidadi di ba guvérnu, di okupa kargus. Purtantu. Nton, es koiza li é si, kes ki ka tinha ta ben ajuda pa pode ten kargu. Es es ka sa pensa na Kabu Verdi. Ami N pensa ki un guvernu, Abraon, Abraon ki é rostu di mpd, gentis, nu ta dimiti kela, ami N ta kridita ki ora ki é un guvernu, ki abo abo é parti di guvernu, bu ta fala na soluson di dizenpregu, di transporti, di saúdi, bu ta ben ku pulítika sosial, bu ta traze ideolojia di partidu. Agora, pa bu ben fla-m ki es é mininu mimadu, xoron, ki ka konsigi kargu, gosi li es ta ben djunta ku Ulisses pa kel ora ki e ganha, pa pode da-s kargu, pamodi es ta pode ba dizinpenha kargu, funson di kargu di guvernu. Nha jenti, anos é responsável ô nos é ka responsável? N kre sabe kel-li. Abraão Vicente ki papia em nomi di mpd. Pamodi Abraão Vicente ka ta papia em nomi di ninhun otu partidu, porque el é militanti, el é menbru, el foi menbru di guvernu, é diputadu di bankada di mpd. Nha jenti, komu é pusível Isu e ta dimostra ki Guvernu di Kabu Verdi ka sta en kondisons di priokupa ku nisisidadi di nason kabuverdianu. El e sa ta pensa na nisisidadi di kes mininus. txoron, sta na bibiron y tanben di kes jeneral di mpd ki ta sta la abaixu di amandu di Ulisses Correia Silva pa es ten un kargu pulítiku. Anos é kel-li ki nu meste na nos país, gentis. É priokupanti. É priokupanti. Abron ki papia. Nu kontinua. Maturidadi institusional é kel ki ta pididu a tudu algen ki ta fla di ta bati na petu, é más mpd ki Vega, é más mpd ki Abron, é más mpd ki kel-li ku kel-la. Ael é sa papia di mpd. Ael é ka sa ta papia na soluson di país. Mpd, nhos obi un koiza gravi ki Abron papia di si. Si nu ripara diskursu di mpd, se diskursu modi ki es é sa na opozison. Abo Abron, mpd sta na puder, ael é diputadu, ael el ten 4 kargu y mpd dja da 10 anu, modi ki na fin di mandatu di 10 anu el ta ben papia keli? Mpd tive oportunidadi di faze tudu kel ki e pode faze na 10 anu pa melhoria di Kabu Verdi. E, e, li ki nhos ta odja li, diskursu di mpd já é diskursu di koba, di insulta, di txoma di milísia, di ataka, di pirsigi. I gosi Lebron gosta ta papia go pa, pa kes jeneral i mininus xorons di mpd. Kenha é kes mininus ki sta na bibiron di mpd? É kenha kes mininu? É Euclides? Nhos responde li. É Edna, ki podu tradu? É Carlos? Hã? É Elisandro? É kel é kes ki nhos ka konxe. Ker dizer, anos nu sa ta pensa na un nason, Abraon sa pensa na jeneral i bibiron. Agora N kre fla nhos un kuzinha, nhos ta da mpd konfiansa pa Ulisses Correia Silva ba inplimenta kel ki Abraon li sa ta fla? Djent ser kritiku, nu ata bai, nu ata bai mas. Nhos na prova. Nhos luta nhos ganha es ileison é di nhos. Ami dja N teve nha tempu, dja N bai guvernu, dja N guverna, dja N ganha speriensia, agora N sa faze otus kuza na vida. Ok? Nu bai korpurixu sen magua. Ael dja el dja el faze se parti, dja el a guvernu, dja el se faze parti di guvernu, dja el faze dja dja el ganha spriensia, ker dizer, agora go, abo prejuizu ki abo N dexa na Kabu Verdi, ki é di mar, ki é di Kabu Verdi interu ilhas, ki é di Portu di Mai, ki é di 3 skada 3 digrau, di inprensa, ki é silensia jornalista, di artista sima Ais fla, ki é rouba artista ki Wise fla. I Wise tene prova i apresenta prova. Abron nton, kuzê ki Abron sa ta faze? Abron sa ta fla, ker dizer, ael dja el sta la, dja el pasa se prazu, gosi otu ta bai pa tras, ta entra na se rabu, ta bai pa se tras, ta ba tanbe ba uzufrui des guvernu. Nha jenti, nhos ta poi es guvernu li na puder? Kel-li é un responsabilidadi di tudu imigranti. Es ka papia di nhos fidju, es ka papia, e ka papia di nos fidju, e ka papia di nos subrinhus, e ka papia di nos família ki nu tene na Kabu Verdi, e ka papia di rabidanti, e ka papia di ninhun instituison ki ta trabadja nível sosial, e ka fala di idukason, e ka fala di agrikultura, e ka fala di peska, e ka fala di, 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 di rabidantis, e ka fala di empregu, e ka fala di nada. Nha jenti, es guvernu li ka tene ninhun prujetu na mon. Abron ki fla, agora nu en odja. Nu kontinua. Amor na kurason. Eu ei, por isso. Ouça com atenção, a união não é pedida em nome de um projeto, é pedida para manter empregos, para garantir cargos, para assegurar continuidade no poder. Quando o poder deixa de ser serviço e passa a ser sobrevivência, algo está errado. Numa democracia saudável, perder eleições não significa perder dignidade. O Estado não é propriedade partidária, não é prêmio, não é recompensa, não é tacho. Isto não é sobre esquerda ou direita, é sobre cultura política. Se aceitarmos que o poder serve para distribuir posições, enfraquecemos as instituições. E quando as instituições enfraquecem, todos perdem. É assim que se constrói uma nação? Gentis, agora nu sa ta ben entra más fundu na es reprezentanti di guvernu di mpd. Guvernu di mpd, se imajen é salvaguardadu pa Abraão Vicente. Ora ki nu ta fala di Abraão Vicente, nu sa ta fala di un diputadu di mpd. El e ta fala en nomi di mpd. Izenplu, nu odja un situason. Agostinho Lopes enton agresivu, malkriadu, sen respeitu, e txoma Francisco di Berente brigador, korruptu, ladron i e ten ki trava Francisco Carvalho. Kel-li ki é diskursu di un novu guvernu? Aí es go na guvernu. Gentis, si duranti 10 anu es guvernu li ka tive soluson pa Kabu Verdi, duranti es diskursu ki es sa ta faze di Isa fla Francisco ka pode ser primeiro-ministro porque é um perigo. Nhos odja diskursu di MPD, nhos imajina es ganha ku ses diskursu, kuzê ki es sa ta ben faze? N kre pa nhos fla-m kel-li, gentis. Nhos odja mas un post di Emanuel Barbosa. Nhos odja, kel-li é visi-prizidenti, el faze kel post li, nhos odja se nomi li di riba, Emanuel Barbosa, kel-li é visi-prizidenti di Asenbleia Nasional. El ta faze un post na undi ki el ta poi Francisco djuntu ku Gilson Alves ki fala sobri pena di morti, ki fala sobri ditadura autokratiku i totalitariu. Kel-li é postura di un visi-prizidenti di Asenbleia. E ta panha Francisco, e ta faze un post, e ta akuza Francisco di kel ki Gilson sa ta fla. Dianti situason, ka ten nun ason ki bu ta faze na bu vida sen e produzi na bu menti. Tudu nos ason ki nu ta ki nu ta faze é produtu di u ki nos menti ta produzi. Nton guvernu di mpd es es ka sa persebe ki es sta na guvernu. Es es sa ta persebe ki dja es perde ileison i kuze ki es sa ta faze es sa ta bonbordia. Guvernu nunka ka ta bonbordia opozison. Kuze ki un guvernu ten di bonbordia opozison? Xa-m fala ku nhos un koza ben klaru. Nhos odja. Abo bu ka pode bonbordia i bonbordia opozison, nhos sabe pamodi? Pamodi opozison ka ten ministériu di kultura, e ka ten ministériu di, di peska, e ka ten ministériu di, di agrikultura, e ka ten ministériu di saúdi, e ka ten ministériu di transporti, e ka ten ministériu di turismu, e ka ten ninhun ministériu di justisa, el e ka ten orsamentu di stadu. Opozison di ke sa faze Francisco Carvalho, Francisco Carvalho ka ta sta na parlamentu, e ka diputadu. Francisco é un prizidenti di kanbra di kapital di Kabu Verdi, ki é Praia. Modi ki, modi ki un guvernu ta ataka un kandidatu, supostamenti kandidatu, ma inda ka faze se kandidatura, a ileison 2026, ki inda nen ka lansadu, nhos obi li, inda nen ka lansadu kandidatu i tanben ekipa di kada partidu, a es es sa ta ataka opozison Francisco Carvalho. Francisco Carvalho ka ten ninhun relasionamentu ku gobernason di governu di Kabu Verdi. Francisco é ka prublema di governason. Dja nhos responde-m li pa nu pode intende. Francisco é ka ministru, Francisco é ka vereador, é ka diputadu. E governo di MPD, presidente da Assembleia, nhos odja, Emanuel Barbosa, kel gaju li, nhos odja li, ku pankada na kabesa. Aí el, el ta faze kel post li, el ta poi Francisco ku Gilson, ki faze un, un komunikadu sosial na tilivizon di Kabu Verdi ki el é ditador, a el é autokratiku, a el é totalitáriu. Agora, kuzê ki Francisco ten a ver ku ku Gilson? Gilson é kandidatu, é kandidataba na mandatu pasadu, na kandidatura pasadu ku José Maria Neves, Casimiro e Péricles bai, ma Péricles foi eliminadu, nhos odja. E, e José Maria Neves, Casimiro e bai, bai, es é um 4 algen ki bai. Francisco é presidente di Câmara di Praia, pamodi why Manuel Barbosa, vice-presidente di Assembleia, ta aconselhal Francisco ku Gilson. Kel-li ki é pulítika di guvernu di mpd? Djenti, nu ten ki toma disizon. Nu tene faka ku keju na mon des bes. É ka so nos pa nu vota, ma pa nu txoma família na Kabu Verdi pa nu tra es guvernu dizimola. Pamodi es guvernu li, nes pre-kanpanha, é ka prizenta-nu ninhun soluson. Kual é soluson? Nu odja es ka sa papia di soluson. Nu ata bai mas pa frenti. Nu ata bai mas pa frenti. Keli pankada ke teni é dadu dentru di asenbleia. Dentru di asenbleia, Emanuel Barbosa dadu pankada e leba stan kre 8 pontu na kabesa na guvernu di MPD. Na mandatu di MPD. Na sugundu mandatu es promove-l pa visi-presidenti di asenbleia. Djentis, nu ka pode dexa país na mon di kes algen li. Dja sta na óra. Li dja nu ka sta fala di inkonpetênsia, li é para alén di inkonpetênsia. Agora nu ben odja, nu ta ben odja más kuza, nu ben odja. Nhos odja un situason di kel strada li. Nhos odja. Nhos odja un strada ki ta fazedu so na kanpanha. Nhos odja karu ta subi. Nhos odja. Nhos odja. Nhos oia prigu ki algen sta nel. Nhos oia li. Nhos oia prigu, karu na subida di Ribera Barka, ami N bai la, era kel setadu. Guvernu ki é responsável di strada di Kabu Verdi. Es es ka sa ta pensa na ninhun soluson. Karu ta subi, ta ben kadera tras, nhos oia rotxa na ladu, na kel ladu li, nhos oia li, é rotxa li di baxu. Agora nhos fla-m, kel karu li e ten kadera di tras pa xinta? Na korosaria ten sinta di kasa algen, di prende algen. Abo la na lugar ki algen sta, es sta en prigu, pamodi la é pa poi karga i karga ten ki sta maradu. Ora ku ta poi karga na dina, bu ten ki mara-l tudu pa ka sai, pa ka mata algen, pa ka ten dizastri. Ago nhos fla-m li, dispos kar li ta rabida, algen ta more, tudu algen ta ben txora, Ah, nha jenti, ah, keli, kela. Ago na undi ki sta? Kual é kauza des prublema? E tene monti kauza la si la. Pamodi na Kabu Verdi, Kódigu Penal ta permiti pa algen sta, pa mudjeris i ómens sta, studantis sta na kel kondison la na un strada, nhos odja, N ta torna ripiti-l, nhos odja, nhos é karta ben tras, no, para, nu ta torna odja, nhos odja, dja nhos odja ku nhos odja, nhos odja, kara é ben tras. Ku algen la di dentu. Mo kel é prigu propi. Nhos odja. Nhos oia, gentis. Nhos oia un situason. Guvernu di Kabu Verdi, kel-li é un strada ki es ta ba mexe nel na épuka di kanpanha. Agora strada go, nhos odja vida di algen ki sta dentu di kel karu, na karosaria, ku kondutor i frenti sta xeiu. Nhos imajina un situason. É kel-li ki é guvernu ki nu tene. Pur isu ki Abraon sa ta pensa na trabadju pa kes mininus di mpd i jeneral di mpd. Purki kel-li é vida ki sta en kauza, kel-li é ka ospital. Abo go bu ka ten ivakuason, bu ka ten ilikópteru, bu ka ten karu anbulansia, bu ka ten ospital en kondisons, bu ta poi família ki ta ba djobe se pon, ki ta ba trabadja na obra, na txada, pa odja se ta leva kumida pa se kaza, pa odja se ta da se fidju skola, ta poi ses vida en prigu. Agora, nu ata bai, ka so kel-li. Gentis, guvernu di mpd é un responsabilidadi di nos tudu. É un responsabilidadi di tudu i para todos. Porque é nos ki ten ki tra-l. É ka Francisco. É kada un di nos pa nu faze nos trabadju. Pamodi vida di povu, piskador na mai, luga se boti pa kon ki bende bilheti pasaja pa transporta algen imigranti na mai i barku un boti di 12 algen pa sai pa Son Francisco i Praia Baxu pa odja si imigranti ka ta pirdi se konekson ku vou internasional, purke ten avion ka ten barku, i dispos pa kes algen ki sta na mai ka pirdi ses trabadju na praia i tanben ken ki ten se konsulta markadu pa pode bai. Ago ku ta munta un boti pa trabesa kanal pamo ka ten barku ka ten avion. Ah, gentis, es responsabilidadi li gosi di nos. É ka ora ki governu dja ganha ki nu ta ben kexa di responsabilidadi. Anos dja nu odja tudu des governu. Agora, nu ben odja mas inda. Nhos obi es disgrasia, nhos obi. 2,3% apenas de pessoas em pobreza extrema, no trato, Nhos obi. no trato 48 mil pessoas de pobreza, no, no trato 48 mil pessoas de pobreza. Omi li é omi ma mentirozu di Kabu Verdi. Ulisses tra 48 mil pessoa di pobreza. Gentis, kel governu li sa ta abuza di nos pasiensia. Gentis, si jovens ta durmi na porta di embaixada pa odja se ta konsigi un vistu pa sai di Kabu Verdi, el nunka e trabadja dentu di Kabu Verdi. Ulisses fla e tra 48 mil algen di mizéria. Ulisses Correia Silva, mo bo, abo é disgrasiadu. Gentis, ka nhos ri. Es responsabilidadi li di nos. Nu ka pode dexa algen ta ben trata-nu di idiota, nha genti. Nu odja, nu ata bai, nu obi. Xa-m pô-l di inísiu. Nu traz 48 mil pessoas de pobreza, nu sta ku 2,3 por cento apenas de pessoas em pobreza extrema. Nu traz 48 mil pessoas de pobreza, nu sta ku 2,3 por cento apenas de pessoas em pobreza extrema. Gentis, gentis, N kre, N kre fala ku nhos koisa sériu. Anhos, nhos ka sa ta odja si antis ki es tomaba guvernu ku tudu kondisons, ku barku, ku avion, ku rota, ku tudu kuza, nu ka tene nada gosi, nhos imajina más 5 anu. Nhos imajina más 5 anu. Es omi li é asasinu di povu di Kabu Verdi. El, el é omi ki más faze mal pa kabuverdianu na stória di Kabu Verdi. Es separa fidju di pai, maridu di mudjer, non só di viajens, purki txeu pedreru sai di Kabu Verdi. Txeu, nu ka tene mon di obra di, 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 di konstruson. Txeu karpinteru, txeu pintor, txeu kanalizador, txeu eletricista, ke nos mon di obra sai pamodi ka ten kondisons di vive dentu di Kabu Verdi. Dispos, kondutor di otokar tudu ka sai moku ba rikrutadu na Kabu Verdi pamodi Kabu Verdi ka tene kondisons. Ti un sinhor, un sinhor di 60 anu ba pidi pa sai, es fla-l, Omi, anho nhu sta na idadi di raforma, anho nhu kre sai? El fla, Dizimola pamodi kre sai. Algen di 60 anu ta pidi ba imigrason. Kel-li na ki mundu? Ulisses Correia Silva leba AstraZeneca. Gentis, oji N odja uns família, N ka kre poi kes kuza la, pamodi txeu família sa ta entra en abalu emosional óra ki N poi, ki N faze vídiu. Oji N odja mas un jóven ki móre. É ka sô un, ka? Tudu dia sa móre algen di AVC. Ulisses Correia Silva, es kel guvernu li, si Francisco ka ganha, nhos pode ba boi di rotxa. Nhos pode mata kabésa moku. Pamodi es guvernu li ka tene ospital, es guvernu li ka tene ivakuason, es guvernu li ka tene medikamentu, es guvernu li ka tene nada pa saúdi. Nu tene profisional dja ka sai di país. Nu tene infermeru tudu tormentadu. Nu tene doutoris tudu na prizon mental. Nu tene ospital sen kama. Bu ta paga pa bu vizita bu duenti. Bu ta paga pa bu pari un mininu. Bu ta paga pa bu ser internadu na un ospital públiku na Kabu Verdi. Medikamentu ka ten dentru di ospital. Bu ta pasadu riseita pa bu família ba kunpra pa dotor ben dau el dentru di ospital. N sa fala nho, nu ka tene transporti, nu ka tene avion, nu ka tene barku. Gentis, nu ka tene investimentu industrializadu, pur izenplu, fábrikas. Ta falta água na Partilera, na Brava. É ka sô na Brava. Ta falta kumida, arroz, asukra y farinha. Ta falta produtus básiku. Gentis, nton é midjór ki nu ten govérnu. Si é pa nu ten un país nes situason, si nu ka ten govérnu, nu ka ten ningen pa nu kulpa. Ma agó, modi ki kenha ki nu da puder di faze, di rezolve prubléma di povu, el ta foi rezolve prubléma di 48, el tra 48 mil família di pobréza. Ulisses Correia Silva dja sta ton duenti, nu tene un primeru-ministru duenti. Pamodi na menti di Ulisses Correia Silva, el sa ta odja ka faze, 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 ka faze. Porque nu sta na un ileison ta ben. Ileison dja sta na porta. Abo bu ta kontinua ku Ulisses Correia Silva? Mas bu ten ki txoma bu família na Cabo Verde. Agora nu kontinua. Nu kontinua mas. Ok, gentis? Nu kontinua mas. Gosi li, gentis, gosi li N sa ta ben poi nhos, mais uma vez, Abraão Vicente komu imajen di mpd. Mpd, antis di N poi kel vídiu li, N ta splika nhos pa N pode poi nhos es vídiu li. Mpd dja ben ta monoteriza internet na Kabu Verdi, Facebook di tudu algen ki sta na Kabu Verdi. Es ta sensura algen, pur izenplu, ami dja es fitxaba mi 4 pa 5, N ka sa lenbra ben, Facebook. Es ta entra, es ta penetra, es ta blokiau Facebook. Ten un monti algen fla-m e ka sa ta odja nha live mas. Na Kabu Verdi, nha live, oras di nha live es ta blokia internet. É ka sô mi. Monti di algen sa fla tanbê es sta ta skuta tilifóni di algen. Ami N ta pâpia ku algen, N ta obi eku. Ami N ta, N ta sta ta faze live, live ta vira si es ta fitxa-m live, ta fitxa-m nha tilifóni. N tivi, dja N kunpra tilifóni, xa mostra nhos li. Noni kel tilifóni, N tene li si li, N ten ki tene li si li. Nhos obi, kel-li é un iPhone, sta stragadu pamodi es. Txeu algen, ora ki N ta fla-u, ala sta blokia live, txeu algen ta pensa é brinkadera. Agon N sta ben mostra nhos prova ki Abraão Vicente torna mais uma vez ta fala di un prugrama ki guvernu ten di kontrola Facebook di kabuverdianus. Nhos ben odja. Es ta sabe ken ki da like, na, na undi bu kumenta, ma ku kompartilha, ke, kuze ku bu debe odja, kuze ku ka debe odja. Gósi li N ta entra live, es ta blokia live pa un monti algen na Kabu Verdi pa ka odja nha live. Kel-li, kel-li é ditadura. Agora, sô ki bu ka ta odja-l pamodi bu ka sabe. Agora nu ben obi, nu ben obi Abraão Vicente. El sa ta papia nómi di governu, nhos obi. Xa-m subi son. Ok, na nomi di governu, nhos obi. Tema di vídeo ki N poi na nha pájina pulítiku, ken ki ka odja pa odja, ki é un resposta a múzika ki Wise faze, ta papia mal di tudu algen, mas ku grandi amor i paixon pa mi, komu senpri, kel ódiu di stimason, un algen ki ka konxe-m. I ta parse ma alguns pájinas ki gosta di fofoka i gosta di ten hype na kusas di algen, nha kusa dja sta dimiradu, pamodi N fla ma kenha ki divulga. Tanbê é parti du krimi di ofénsa públika a nha figura. Kel é primera parti. Abron sa ta fla-nu, e sa miasa-nu ki tudu algen ki ta odja, pur izénplu, Voz di Povu, ki ta konpartilha, ki ta kumenta, Abraon ta kontrola-u. É ka Abraon, governu di Kabu Verdi ta kontrola-u. Purki Abraon ta papia komu un diputadu. El é un diputadu na nason. El é foi ministru di 4 pájina, di 4 pasta. Nton, Abraon ta papia-u en nomi di governu di Kabu Verdi. Modi ki Abraon Visenti ta ben pa live ta fla tudu algen ki ta konpartilha live, ki ta kumenta, ki ta da like, purki el sa ta kontrola-u, purki tudu ta ba pa justisa. É ka Abraon, é pamodi é MPD ki tene es li inplimentadu dentru di internet na Kabu Verdi. Si nu ta pensa na un país livri, indipendenti, dimokrátiku, soberanu, internet na Merka, Trump ka ta pidi ningen. Nhos oja skandalu ki da di Epstein, na undi ki parse ta kumedu mininu, mininu greliadu, mininu mosapadu, ta detadu seksu ku mininu, tudu Facebook ta konpartilha. Tudu mundu ta konpartilha prubléma ki sta kontise ali na Merka di Epstein, ki ta nvolve tudu kes grandis líderis internasional. Agora, kel porkaria di gaju, di gaju li, ta ben go intimida povu di Kabu Verdi. É pur isu ki N kre fla nhos un koiza ki é muitu inpurtanti. Es guvernu li sa ta kontrola mizéria di nos povu. Pur isu ki artistas di Kabu Verdi, ki papia so wise, tudu artistas di Kabu Verdi nhos é kovardi, nhos é mizeriável, nhos diskulpa-m. Anhos é kovardi i mizeriável. Óra ki abo é ómi, kandu Deus da-u un don, bu ta skese ki ta paga bu xou é ka Abraon. Abraon nunka ka ta paga nha xou, Ulisses nunka ka ta paga nha xou, Olavo nunka ka ta paga nha xou. Ki ta paga nha xou é koitadu ki sta sufri. É kel ki ka ten dinheru, é kel ki sta na álkua, na droga, na prostituison. É es ki ta poi dinheru na mon di tudu nhos. Nhos diskulpa-m, N ta fla nómi di un xis. Nunka nu oia Gary pâpia di prubléma. Nunka nu odja, é ka sô Gary, Gary é grandi artista, akô dizê tudu kes artistas di Kabu Verdi. Mouk, Beto Dias, Gil, nunka nu odja ninhun pulitiku, ninhun artistas di Kabu Verdi jeral, so ais ki papia. Nhos imajina si tudu artista rezolveba papiaba verdadi, pamodi nho nhos ta vive na mintira, nhos ta vive na kusta di povu di Kabu Verdi. Pamodi Abrão Vicente, nhos ten medu di Abrão? Nhos ten medu di Ulisses? Nhos ten medu lá ten kel ki ta fla si Alex ami nka ta fala pamodi bu sabi N ten show Alex keli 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 não bo é kovardi abo é um kovardi abo é um kovardi ki artezon ki pintor ki eskultor Tutu Souza ta papia não e ta só ta faze pintura e ta dadu karu Domingo Luiz ta papia e ta dadu pa faze estátua Nhos repara nhos ta odja kes tudu artista uniku artezon nhos ka ta oia Gustavo nhos ka ta oia ninhun artistas di Kabu Verdi ta papia di prublema di Kabu Verdi. Nhos sa ta odja kel situason la? I u ki N ta repara, nu ta odja tudu es, es é kapanga du sistema. Ami N ka ten, nhos diskulpa-m, N ten ki txoma nhos atenson pa mi é un artista, ami é un artizon. Mas, jenti, pa N ser artizon, N tivi ki nase na Kabu Verdi. N tivi ki prende ku algen ki inxina-m desdi mininu. N ten ki ten nha vós. Ami nha vós N ka pode prende-l. Artistas di Kabu Verdi tudu sta prezu. Anhos ta vive na un prizon perpétua mental. Kel-la ka ten pórta, ka ten paredi, ka ten janéla, ka ten gradi, ka ten tribunal, ka ten guarda-kósta. Bu ta deta na kadia, bu ta labanta na kadia. Bu ta ba nsaiu na kadia, bu ta skrebe múzika na kadia, bu ta da show na palku, abo na palku bu sta na kadia, bu ta dixi di palku ta pagadu na kadia, pamodi abo é un faramenta di pulítiku. Bu ka ta fala verdadi pa bu pode konvidadu pa un inventu. Abo é un bosta. Bo ka ten valor. Bu ka ten mural pa bu da ningen. Porque ora ki bu fidju pegadu, violadu, ago bu ta ben txora na Facebook. Nhos oia Romeu di Lourdes. Nhos oia Romeu di Lourdes. Kuzê kontise ku el? E ba da show la Portugal, e morre frenti di se mai, pa mostra Zeneca. Político ta importa ku nhos? Un bandas di anhos é artista kovardi. Nhos moku, nhos ta preokupa so ku nhos dinheru i dinheru é di povu. Povu ta mori, ta mata kabesa pa nhos, ta roba, ta ba deta, ta faze di tudu pa pode sta na nhos show, pa nhos pode ten un vida trankuilu. Pur isu ki Wise ka ta ba ninhun show. Nhos sabe pamodi? Pamodi Wise fla ka ta subi, Wise fla ka ta subi palku. E ka ta bai. Dia ki Wise ta subi palku, e ta subi stan palku ki nhos ka ta subi. Pamodi e ka son, nhos pode sta no mesmu palku, mas nhos ka sta no mesmu palku, nhos sta na kadia riba di palku djuntu kel. Porque em vez de artistas, em vez de artista da ses voz pa ses povo, nhos ta kanta de amor, nhos é um banda de puteiros que existe. Nhos é um bandas de ladrons que existe. Nhos é um banda de miseriável que existe. Nhos é um monte miseriável. Nhos pode graba. Anhos é mizeriável pur kauza nes mumentu di luta li, ami N ta sta li ta luta, kel-li ta bai pa tudu nhos artista, N ta sta li ta luta, nhos ki ta txomadu pa Gamboa pa nhos ba subi palku pa nhos dadu 1000 kontu, 800 kontu, 700 kontu, nhos ki ta ba subi palku di Baía, nhos ta subi palku di Somada, nhos ta subi palku di Tarrafal, sabendu ki mi ki sa ta luta pa povu muda, pa povu pode ten un novu guvernu, kaba nhos ta txomadu na Kâmara pa nhos ba subi palku. É kel situason li ki ta rivolta-u. Agora, N ka sa ben pega, N fla nomi di, N fla nomi di kes artista, é ka kiston pamodi é es nau, é tudu artista. Komu es ki sta na garisa la na top, ako dize tanbe ta sta na top, es é grandi artista. Li kiston é ka di artista, di kuze ki es ta faze. Li sta faladu di postura di un artista. Nhos sa ta obi? Di kovardia di un artista. Ninhun artista ka kre papia di mizeria di se povu. Ninhun artista ka kre papia di pobreza di se povu. Ninhun artista ka kre papia di morti na ospital ka ten ivakuason. Ninhun artista ka kre papia di kel mininu ki sta na droga, ki sta na álkol, ki sta na prostituison, ki sta na violensia, ki sta na gera. Ninhun artista. Artista bandona tudu nhos fan. Anhos é fan di, anhos é fan di algen ki é nhos inimigu. Kes algen ka ten amor pa nhos. Ses amor é ses mete na bolsu, ma Wise fla. Ami go N ta sta li ta mata kabesa pa nhos família. Ami N ta sta li ta mata kabesa pa nha povu. É triste e lamentável. Ok, gents? Nu kontinua. Agora nu kontinua ku Abron. Nhos odja kuzê ki Abron ta faze. Artista ta faze YouTube. ta pidiu pa bu ba ser pa bu sigis pa pa oe se sta ganha dinheru ku bo es ta faze show pa oe su ta ganha dinheru ke se sta ganha dinheru ku bo tudu kuza artista ta faze pa ses bolsu ma ninhun ka ten koraji di ben papia sobri situason di Kabu Verdi nhos odja. Kel-li é lei, nha povu. É lei. Nu ten lei li, nu ten lei internasional ki da kubertura kel ki N fla. Purtantu, tudu algen ki atxa. Lei internasional ka ta da nun kubertura di kuzê ki bu fla. Dexa di bu mintira, dexa di bu palhasada. Pamodi lei internasional ka konxe-u abo i ka ningen. Bo ken ki konxe-u internasionalmenti? Ken ki konxe-u? Ken ki é Abraon? Ta difende-u kuzê? Nhos obi un koza li. U ki N sa ta fala ku nhos é muitu asériu. É muitu asériu. Óra ki Francisco ganha, nu ta ben odja monti artista ta faze fotu djuntu ku Francisco. Agora, é kel koza li ki ta pô-u ta xatia, bu ta papia kel ku ka debe papia. Hã? Nunhun artista ka debe ganha más di ki mi nes trabadju li. Ami go kuzê N ta ganha? Nhos responde-m, kuzê ki N ta ganha? N ta pasa un óra, às vezes duas óra, três, dôs live pa dia, ta instrui pa povu ten mudansa, pa traze klarifikason di povu, kuzê ki N ta ganha? Artista ta subi palku pa 10, pa, pa kada múzika 8 a 7 minutu, múzika ta kantadu es anu, es otu anu ka ta kantadu, diskartável. Ta kanta 10 múzika, ta toma 1000 kontu, 2000 kontu, ta torna entra na avion, ta viaja, ta torna kanta más 2, más 2000 kontu. Ora ku a odja, artista ta kontribui pamodi Kuzê ki festival ta da? Álkua, dróga, prostituison, violénsia, pobréza, duénsa. Festival ka ten nada idukativu. Nhos diskulpa-m, ami N ta ba festival na Mérka ki ami N ta bai komu un artizon pa N ba reprizenta nha arti, ma ami N ta reprizenta Kabu Verdi, N ta bai ku nha bandera, N ta poi na altura pa tudu merkanu odja pamodi so un tenda di kabuverdianu la i tudu kabuverdianu ki bai ta xinti orgulhu es ta fla sima N odja bandera N ben sabe kenha ki kel algen ki sta li es ta da ku mi na kau ki ta atxa un ô dos kabuverdianu ta papiadu so ingles nhos sabe kel-li so branku ô ku otu rasas ta ba kunpra pesas fetu pa mon di un kabuverdianu. Ma na nos festival, kuzê ki nu ta atxa? É sô ratxa kadera di mudjer, kokaína, pédra, txeru, bibida. Kaba nhos ta ba kaza tudu fobadu, tudu rabentadu, tudu rasekadu. Artistas ta sai tudu ku ses dinheru na bolsu. I un monti di artistas sta dentu di droga tanbê ntupidu. Pamodi kel-la é ses vida, es ki sabe. Má, u ki N sta fla nhos, u ki Abron sta ta pâpia li si mi, é pamodi kandu bu ten un povu stúpidu, é stúpidu ku ta poi na puder. Kandu bu ten un povu buru, é besta ku ta poi na puder. Kandu bu ten un povu sábiu, é ta poi sábiu na puder. É pur isu ki N sta li ta limpa kes tudu porkeria ki sta na menti di kabuverdianu pamodi bu sta duenti bu tene un duensa pa ninhun artista ka leva mal nau ami n sta da nhos un ajuda pa nhos toma konsiensia ki nhos é un bebe sima Abraon fla Ninhun artista ka ta papia. Bo ka ten direitu di bu papia kel ki bu ta pensa. Bu konxe kel múzika di Bulumundu? Si bu ka pensa, bu ka ta papia. Si bu pensa dretu, bu ten ki papia. Si bu ka papia, bu ta pupa. Na fin, nhos ta ben fika nhos ki nhos go ta briga go. Ah, mi N ka konvidadu, mi keli kela. Pamodi ki ta bai so kela? Nhos fika, nhos luta, nhos luta pa povu. Ah? Gentis, N ka papia pamó mal di Gary nau. N ka papia pamó mal di Akolizé. N gosta di Gary, N gosta di Akolizé, N gosta di Gil, N gosta di Beto Dias, N gosta di tudu kes atrisa la. Ma nha genti, anho nhos ten boka maradu, anhos é so pa kanta, ka? Anhos nhos ben mundu é so pa kanta. Pa difendi povu nau, ka? Anhos é só pa kanta. Kela ka ta da obra. Nha gente, anhos é só pa kanta ki nhos ben mundu. Anhos, fam, povo, família ta morre, nhos ta fika calado. Hã? Nhos fã ta doense, ka ta ba hospital ta morre, nhos ta fika calado. Ami kel-li N ka sa ntende, ami N ka sa ntende Cabo Verde. Agora nhos odja. Abraão Vicente. Nu obi di Abraão Vicente. Nhos obi. Nho. Tanbê é parti di un krimi di ofénsa públika a nha figura. Kel-li é lei, nha povu. É lei. Nu ten lei. Abo, abo bu figura bu ka koba Francisco só fede na pleno show di rádio. Abo bu insulta Francisco, Francisco fla o cabeça na gelo. Abo kuzê ki bu faze? Abo bu ka ba ntrivista na rádiu, bu sai ta kóre, es pô-u na altura, bu bua, bu faze un monti leviandadi. Abo ba pidi txabi, abo bu poi algen ta kóre pa ba nvadi kanbra, ba fika frenti di kanbra pa fla, Pa bota txabi, pa bota txabi. Abo tudu kel-li, abo kel-li, abo kel-li é kuzê ku sta na el, Abraon Visenti. Abraon Visenti ka insulta tudu algen ki ten. Abo bu txoma kabuverdianu di buru, abo diputadu, bu txoma kabuverdianu di algen ki ka ten kondisons di ten Gucci, di ki ten kel-li, di ten kel otu, di kes marka Louis Vuitton, kes tudu leviandadi ki nhos ta sta na el, pamodi tudu é falsu, ta vive vida di ostenta. Abo bu faze tudu, abo, Abraon Vicente, Abraon Vicente. Ma Abraon Vicente, el ta papia en nomi di guvernu di MPD. É governo di MPD. El é ta representa governo, é ka ta representa pescador, é ka ta representa carpinteiro, é ka ta representa peixeira, é ka ta representa rabidante, é ka ta representa jogador de futebol, é ka ta representa ninguém, é ta representa governo ki ten el axintado ta ganha dinheiro di povo. Tudo ki um diputado ta papia é em nome di kel bankada ki el ta representa, porque el é um funcionário do Estado. E Estado é povo. El é diputado pa representa nação. Então, Abraão Vicente ta insulta tudo e todos. É ka fla pamodi tudo alguém pa fla não, pa ka fla sim, pamodi não, ele ka tem pena de fla ninguém não. Abo Abraão Vicente, abo é tão maldoso que abo coisas que bu faze na Facebook, tem alguém que fala assim, mas se me pegar, não tem, não, mas deixa Abraão para lá, mano, porque meu ali tem problema. Abo, abo é abo é pode ouvir um doutor, um psicólogo, um psiquiatra, um psicanálise, pode fazer, porque abo tem problema crítico. Agora, o que é pior é que se representa o governo da MPD. Onde que não está um governo, atenção, pa un gajo ki ten 4 pasta na governo, ki e konkorre pa presidente di Kambra di Praia di governo e dispos e diputado di governo na parlamento. Nhos responde-m. Mo ki nu ta tene kel leviano la frente di un governo? Nhos kre pa Cabo Verde kontuina ku es postura? Kel é pior dos piores governo ki existe na história de Cabo Verde. Na governo di Carlos Veiga nunka nu odja kela. Es pode faze kuzê ki es ten di faze, má kes leviandadi, kes bestaria la es ka ta faze. Di Juzé Maria Neves pode faze kuzê ki el ten di faze, má jenti, nunka nu odja kel leviandadi ki últimus ténpu pulítikus mó pinton, pulítikus dispriparadu. Nhos ta PAICV na kes leviandadi la? Nhos responde-m dja. Ulisses ka dexa ten ileison interna dentru di mpd, purki si tinha ileison, nhos imajina Si Abraon konkoreba pa prizidénsia di PA, di mpd ku Ulisses Correia Silva, éra morti. Nhos imajina, Orlando Dias ki fla mpd ten, ten mpd orijinal, ten mpd ki é pcd, ten mpd ki é prd, ten mpd ki é mpd falsu. Bu ten 4 mpd dentu di mpd. Es es ta vive di koligason. Eurico Monteiro dja entra mpd, Jacinto Santos dja entra mpd, Orlando Dias, kes más antigu, txeu sai. Ma Orlando Dias aguenta kel orijinal, kel otu li é di Celso de Abrão, di tudu loucura. Nton, pur isu ki N sa ta fala ku nhos muitu sériu. Mpd ka ten piedadi di nos imigranti. Mpd ka ten piedadi di povu. Mpd é pa sai. N sa pidi nhos favor. Nu ten ki tra es governu li, purki postura di Abraon Vicente e ta dimostra kuze ki mpd é, postura di Agostinho e ta mostra kuze ki mpd é, postura di Isa ta mostra kuze ki mpd é, postura di Manuel Barbosa ta mostra kuze ki mpd é, postura di Luís Carlos e Silva e ta mostra kuze ki mpd é, postura di Olavo E ta mostra kuzê ki mpd é. Postura di Eurico Monteiro ta mostra kuzê ki mpd é. Abo, pa un partidu ten un imajen, é kes elementu di partidu ki ta kria imajen di partidu. Kual é imajen ki guvernu di mpd ten? É ditadura, é géra. Ki dia ki nhos odja un partidu ta ben pa Facebook, na parlamentu, live? Ulisses Correia Silva ta fla di milísia digital. E insulta tudu nhos. Anhos é milísia digital. Pamodi Abraão fla, tudu algen ki konpartilha, tudu algen ki da like, tudu algen ki kumenta, tudu ta ba pa tribunal. Tudu ta ba responde. Pamodi sa ta monitoriza bu Facebook. Abo, si Ulisses txoma-nu nos di digital, Anhos ki ta konpartilha, ki ta kumenta, ki ta da like, ki ta sta na nha pájina, nhos mo ki milísia dijital. Nhos sa ntende? Pamodi si Abron sa ta monoteriza tudu algen ki sa konpartilha, ki sa da like pamodi nos vídiu, é pamodi Ulisses sa ta kondena nhos moku ki ta sta na live. Nhos ka ten liberdadi, nhos ka ten proteson di Stadu, nhos ka ten proteson di guvernu, nhos ka ten proteson di liberdadi di spreson. Es guvernu di mpd li, el sta distrui o pensar kabuverdianu, purki ja nu ka ta pensa ku nos kabesa. Ago nhos imajina go un guvernu xeiu di algen dizorientadu go ta orientau. Es é, nhos imajina Abron ta orientau. Abron ki sa orientau. Nhos imajina, nhos imajina loucura. E Ulisses Correia Silva faze proposta di es Abron Vicente li pa ba serba embaixador di Cabo Verde la Portugal. Ulisses é irresponsável, man. Ulisses abo é irresponsável. Di kel-li nunka nu odja na stória di Kabu Verdi. Gósi li nu ta ben odja Abraon Visenti, nu ta tra konkluzon, José Maria Neves faze ben ki trava pa Abraon ka bai. Pamodi, nhos imajina kel levianu li nbaixador, para alén di involvidu na várius krimi ki Wise fla-l, di korupson, ha? Di venda di mar, ha? Di kontratu, non di kes 4 barku ki u manda faze na fábrika, ka ta txiga nunka más. Di 3 digrau di skada, Portu di Mai. Abron, el, Abron foi un dizastri pa Kabu Verdi. Agora xa-m fla, xa-m da riba del un kuzinha. Abron fla kel ki el faze i kel ki Ulisses faze, Wise ta more ka ta faze. Abron, abo si Wise faze kel ki bu faze, ami N faze, si Wise faze kel ki bu faze, bo ku Ulisses, si ami N faze kel ki bu faze, bo ku Ulisses, si tudu nos sta na Facebook nu faze, agora é modi, modi ki país ta fika? Abo bu kre pa nu poi mas 4 barku? Wise ta poi mas 4 barku. Dinheru, barku nu ka ta odja. Ami N ta poi mas 4 barku, es sta na 8 barku. I 3 digrau di skada, Wise ta poi se 3 digrau di skada, ta poi, N ta poi 3 digrau di skada. Portu di Mai, dja nu, dja bu, dja bu, dja bu nkadja Portu di Mai. Nu ta nkadja Portu di Brava, nu ta nkadja Portu di, di Kau. Si nu en repara, abo bu foi, abo, Abraão Vicente, xa-m fla un koza li. Bu ka ta skapa di justisa di Kabu Verdi. Mi ki sa garantiu. N sa flau pamo N ten serteza kuzê ki N sa flau. Akredita ki bu ka ta pasa na justisa di Kabu Verdi. Para, pur isu ki N sa pidi tudu algen ki sta li, tudu algen ki sta nes live li, tudu algen ki sta nes live li, pondu Francisco Carvalho maioria kualifikada, mi, djentis, N sa ta fala nhos koisa profundu, ku serteza absolutu. Serteza indubitível, Francisco ta leba-s moku pa un auditoria. Auditoria é ka kadia, auditoria é pa-s ba fazedu un invistigason di tudu kontratu, pur izénplu, di kel 750 mil kontu ki Abraon ba muda faze adenda ke muda kontratu pa 1 milhon i 500 mil kontu pa 15 milhon di dóla ou 16 milhon di dóla pamodi na dóla ta bai mas é na eskudu bu faze Abraão Vicente é um desgracia di artistas di Cabo Verde tem artista ki ti inda Abraão Vicente xa-m fla-u li Wise ka fla-u kel-li el fla-u el di otu manera Ten artista ki ti inda ka resebe kel dinheru ki nhu promete. Nu sabe kel-li? Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu. Abo é un dizastri na família. Agora, Wise ka fla-u kel-li. Ten 10 mil kontu ki nhu prometeba piskador di praia, la na Portu Kais di Peska, pa es poi konbustível na barku pa es pode ba piska. Na undi kel 10, 10 mil kontu ki ta da-u 100 mil dóla na undi sta. Bu da-s. Bu sai, entra Jorge, Jorge Santos. Jorge Santos da? Nau. Ele, Abon é un vergonha di Kabu Verdi komu pulítiku. N ka sa ben fla-u nen di kadera ki Wise ta fla nau. Mi ka di kela nau. Kel-la é bu prubléma. N sa ta fala-u di postura di un pulítiku. Abo é úniku pulítiku ki ta sta na Facebook na leviandadi. Abo bu, bu xinga Francisco di tudu manera. Abo é, abo é mudjer, abo, abo pa bu pensar é mudjerinha. Pamodi e leba ku traze, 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 e leba ku traze. Man, abo é diputadu na nason. Xa-m fla un koisa li. Xa-m lé un parti di, di diputadu. Un diputadu debe proteje dimokrasia. Abo bu sa ta faze live, bu fla bu ta monitoriza tudu algen. Un diputadu ten ki ten étika di reprezentasan, é pilar da dimokrasia kabuverdiana. Abo é un levianu di Facebook. Dispôs, un, na, na dimokrasia é, é koletiva, é ka individual. Abo bu ta torna tudu, abo é narsisista, narsisista. Abo é un gaju seku. Abo é ka pulítiku. Komu personalidadi, karáter di bo é vaziu. Purki bo ka ten amor a ningen. Abo bu kre sta bo senpri ta manda. É ka si, man. Ami N ten más audiênsia di ki bo. Bu sabe kel-li? Ma bu ta odja-m, mo ki bu ta odja-m? Bu ta odja-m komu un doidu, komu un louku, komu un kel-li, komu un kel-la. Agora, pamodi ki N ten tudu kel audiênsia li ta obi-m? Será ki tudu kel audiênsia li é dodu moda mi? N ten 5 milhon di algen na 28 dia. Bu sabe kuzê ki é kel-li? Mas, inda, bu sabe kel-li? Sô na Facebook. N ka ba Instagram, N ka ba otu kuza nau. Nton, sô pa bu ten un noson, abo é un gaju vaziu, bu ka ten amor. I dispôs, na dimokrasia, un diputadu é propriedadi di Stadu. Abo é un propriedadi di Stadu di Kabu Verdi. Abo bu ka pode pensa pa bu faze kuzê ki abo bu krê nau. Pa bo ta representa un nason. É mo un pai na se kaza. Pai ka pode faze kuzê ki el krê na rua, pamodi el ta afeta el ta afeta imajen di se família. É moda un fidju pegadu ta roba, é vergonha di se pai. Ka ten un pai ki ta ki ta ba txomadu na rua pamodi se fidju dja prendedu pamodi el roba un dinheru. Pai ta fika tristi. É un tristeza na kurason pa se pamodi bu fidju viola un kriansa. Ha? É, é triste. Ô dja mata un algen. Pa, ô pamodi un pai viola un se subrinhu, ô si ke se primu di se fidju. É, é, é un imajen. Abo é, abo é parti integral di Stadu di Kabu Verdi. Pamodi é el ki ta, el ki ta paga bu fidju kumida, el ki ta paga bu fidju skola, el ki ta paga bu fidju saúdi, el ki ta pagau kaza, lus, água, internet, viajen, ropa, kumida, Tudu di bo é pagu pa stadu di Kabu Verdi. Abo é un diputadu meu. Bo ka pode sa mo salamita na Facebook. Bu ka pode sa sima José. Bu ka pode sa sima mi. Bu ka pode sa sima Jailson. Bu ka pode sa sima Putizinha. Bu ka pode sa sima ti. Bu ka pode sa sima ningen. Ningen. Pamodi abo bu ta pagadu pa dizinpenha kel funson. Bu dadu un kargu pa bu dizinpenha la. Bu ka pode sta mon pexera. Bu ka pode sta na strilha algen, koba algen, insulta algen, presiona algen, intimida algen. Abo i ka pa kel-li ki bu sta la. Dispôs, abo é un reprezentanti di nason. Abo kel, abo kel imaji di un reprezentanti di nason. Dja nhos responde-m. Nhos, nhos odja. N ta torna ben pega na kel parti di sima. Nhos odja. Reprezentanti di nason, nu ben odja. Nhos odja. Purtantu, tudu algen ki atxa ma ma pamodi na na redi sosial é tudu uaia-uaia, bu ta txiga bu ta poi, ta publikadu, ta ridu, ta batedu palma, ta fazedu emoji, tudu algen ki atxa ma kel-la é normal, nhos kontinua ta faze. Ami N ten tudu tenpu di mundu. Si ten kuza ki N ka ta dexa na mon di un palhasu é kel-li. Duranti kanpanha. Si ten kuza ki ka ta dexa na mon di un palhasu é kel-li. Mo, mo bo, mo bo, mo bo, Abraon é pobri spiritual. Abraon, Wise faze un múzika ki tudu mundu fala Alex, kel-li goi pa bo ke manda. Bu sabe kuzê? N larga-l ku múzika. Kantu N odja Wise, pa mi é se fan. N abrasa-l. Nen ka da-l xansi di ben papia ku mi sobri múzika ku koza nau. Nu torna fika amigu sima nu staba. Bu sabe kuzê ki N da-l un aula? Xa-m fla un aula ki N da Wise. N mostra-l umildadi. É nha amigu. El ten admirason pa mi. Ma el sta xatiadu ku mi, el faze múzika, un monti koza ki el papia. Di Jailson, di tudu kuza ki el papia, ka? Ma nen N ka leba mal nau. Pamodi ki N ka leba mal? Pamodi ki N ka leba mal? N ka leba mal pur kauza N ta ntende ki kada un di nos nu ten nos tenperamentu. Abo óra ki anos é un imajen, ami é un imajen di nason kabuverdianu. Bu sabe kel-li? Ami é un imajen di Kabu Verdi. Abo un kuza ta kontise ku mi, es ta lonba-l na Facebook. Mo, imajina si Alex pegadu ta roba na un loja, filmadu, podu na Facebook. Sta bo mesmo ta konpartilha. Nhos é kel dilinkuenti, é ka si ku ta fla, ma se un koitadu ka ten dia. Ami é un imajen, ami N ten ki ten kuidadu li. N ka ta paródia, N ka ta bebe álkua. N ka ta fuma sigar, N ka ta fuma padja, N ka ta txera kokaína, N ka ta da pédra, N ka ta ba paródia, N ka ta ba cookout, N ka ta ba fésta di ninhun kriolu, N ka ta konvive na nada, anonser si ten un inventu pa N leba nha artizanatu. Ma mi na artizanatu ta sta un monti mudjer ku ganda pa nu ataka si. Ta da-m tudu xansi, ma N ten un postura, si N pegadu, si N odjadu, bon, so pa ten un noson. Só pa ten un noson. Ami si un algen di MPD odja-m ta namora un otu minina, kel óra el ta fai fotu, el ta el ta responde, é kel-li ki é izénplu di kel ómi ki fla el ka ta poi kornu, el ka ta kel-li. Ami N ten un karáter ki é pa N karega. Ami dja N ser disgrasiadu, dja N fai txeu kuzas na vida. Má kel-la é pasadu. Dja N sta novu anu. Bu sabe kuzê ki é novu anu ka ta sta na mundu di lokura. Ah! Bu sabe kel-li? N ten un imajen karega, un responsabilidadi. N ten nha fidju, nha fidju ta kunfia na mi. Tudu nha vizinhu, na nha trabadju, nha xefi, nha maneja, tudu algen, nha coworker ki ta trabadja djuntu ku mi, nha mudjer, se fidju, nha, tudu, abo tudu algen ta rispeta-m pamodi N ta rispeta-s. P'esei kantu tilifonema ki N ta txomadu, ten mai ta txoma-m pamodi se fidju sta na droga. Kuzê ki é pa el faze? Dja el dizuspera pa N ba papia ku se mai. N ta tra ténpu pa N xinta ku paxénxa pa N pasa spiriénsia pa mai. Purki droga ta afeta mai, el ta afeta irmon, el ta afeta kaza, el ta afeta família, el ta afeta vizinhu, el ta afeta sosiedadi. É ka sô ken ki sa ta uza. Abo ki izénplu ki bu ten di da? Responde-m, Ah, txeu mudjeris ta papia-m di ses, di ses maridu, di ta fla-m maridu sa dja ranja rapariga la Kabu Verdi. Mó ki é pa es faze? Imajina responsabilidadi ki N ta tene pa N papia ku algen di ses intimidadi i pa N fika kel guardadu na mi. Abo algen ta da-m konfiansa di se nogósiu. Ta txoma-m, ta fla, Alex, N sta pensa mete X dinheru na kel-li. N ten ki ta para pa N sabe modi ki N ta pâpia. N ten un responsabilidadi. Ami é diputadu sen vota, votadu nel. Ami é un ministru sen nomiadu pa govérnu. Óras ki N ta pâpia, pulítikus ten medu di mi. Ulisses ten medu di mi, Olavo ten medu di mi, Zé Maria Neves ten medu di mi. Bu sabe pamodi? Pamodi N ten audiênsia. Kantu algen ki ta papia mal di nhos, ningen ka ta liga nhos. Nhos ka ta liga-s. Ningen ka sa ba odja-s. Kantu algen ki ta faze live kontra mi. Di nhos, nhos, di nhos milísia. Abo faze live kontra mi, ka N ta pô-u pa bu odja. Abo N faze live kontra mi. N ta mostra-u live ku faze kontra mi tanbe. Ok, nhos obi, nhos obi. N ofende di tudu manera. Tanbê N tene prindi. Abraon foi ofendedu di tudu manera. Bo bu ofende algen más mansu di Kabu Verdi, Francisco Carvalho. Abraon Vicente, abo é mau propi, mo. Agora nu obi li. Nu odja kuzê ki MPD sa ta faze. MPD sa monotoriza internet di kabuverdianu. Nhos obi. Tene kes pesoas. Alguns des N disidi sinplismenti N dexa ta relasiona ku es. Nhos Agora, obi. ora ki pajinas ki ta monetiza. Sima alguns pájinas ki N li ta partilha nha vídiu. Pájinas es es kre sinplismenti monetiza. Amen! Abo es ka ba filmau dentu di bu kaza sukundidu ta fazi bus asnera no. Abo é bo ki trazi pa Facebook. Abo é bo ki ben papia na Facebook. Abo abo N kre panha. Nhos oia, ami N ka sai kuse ke. MPD sa ta abuza ku algen. Ulisses ta fla 45 mil postu di trabadju, dispôs goi ta ben briga pamodi nu sa ta postu pamodi 45 mil postu di trabadju. 11 Boeing. Kaba goi ten briga pamodi 11 Boeing. Abo e ka bo ki fla tudu koisa. Hospital 50 milhões di dólar. 50 milhões di euro ki dadu. Olavo ka fla vamos começar, já temos financiamento, já temos parceria, temos vontade, agora é falar menos, fazer mais. Abo tudo ki nu sa ta papia é nhos ki ta apresenta. Abo keli ki paranoia ku sa nel man. Dexa di loucura. Bu ka ta intimida ningen. Gente, N kre fla nhos un koisa di sini. Maior manera ki nu ten di nu para bron des dodisi é kore ku guvernu di MPD. E sa ta papia kela pamodi guvernu ki el e ta representa na Asenbleia. Si nos tudu djunta nu kore ku MPD, Abron ta dizaparese pa pa senpri, pamodi ka ten puder, pamodi sa ta abuza di kel puder ki guvernu da-l, ki el é diputadu. Di imunidadi, di dinheru, abo ta vive, abo é un parazita ki ta vive a kusta di stadu di Kabu Verdi. Disgrasiadu di ka se kuzê. Ti bu ta irita algen, ka ta kre nen irita. Tudu dinheru ki bu ta rasebe na kusta di povu di Kabu Verdi, inda bu ta ben maltrata algen na Facebook. Leviana di ka se kuzê. Nu kontinua dja. Nhos obi kuzê ki e papia. Nhos obi li. Ansia di ganha dinheru, ofende i difama un algen é krimi. Abo ka ta ofende, bu ta difama algen? Abo bu ka bai na ali, abo N bai na live di Oracy e fla ki es ta txomal pamodi ta da kadera, pamodi el é panuleru, pamodi el ka ta liga. Abo bu ka fla keli na live? Abo é ka bo ki papia keli na live di Oracy pamodi nen Oracy ka perguntau. Briu subiu bu papia, bu fla ami es ta txoman txeu pamodi N ta da kadera, ami é panuleru, ma ami nen N ka ta liga-s. Omi, nhu intende, abo tudu koiza ki ben pa Facebook é bu produtu. Dja N fla-u, mangi ka ta pari banana, mas fla bu gosta di banana. Ok, mangi ka ta pari mankara, ma tanbe fladu gosta di mankara, ma mankara ta da algen prazer. Ah, abo, algun dia bo é mangi pari tumati? Sa na leviandadi, bro. Tudu ki papiadu na Facebook di algen, post ki podu, abo si bu fazi vídeo, a partir di ki bu fazi vídeo, ki bu post na Facebook, evidenti ki vídeo é ka bu propriedadi. Facebook ta dau es propriedadi di bo, el ta dau es legitimidadi. Nhos odja kuzê ki é papia gó, nhos obi, nhos obi kuzê ki é papia. Purtantu, kel artista ten ki ba prova tudu kuza ki e fla kóntra mi. N ta pidi nhos pa nhos vota pa vídiu, nhos fla kuza ki es fla kóntra mi. E ten ki ben prova ma N ten dos mon sô, e ten ki ben prova ma N furta artista, e ten ki ben prova un konjuntu di. Abo ten ki ben prova pamodi fla Francisco é maior ladron, é maior koruptu, Francisco roba keli, Francisco. Abo ten ki ben prova tudu keli. Abo kuzê ku fla di Francisco Carvalho? Ma Francisco Francisco Carvalho ka fla pa ta da kadera. Francisco Carvalho fika ketu, e fla Abraão kabesa na gelo. Abo ka tive respeito na um debate público. Men, na um debate pa bu abre boca na rosto, se, se Francisco era, se Francisco ta pensar moda mi, stan kel entrevista ta kababa, pamodi N ta kababa ku bo na momento. N ta mostraba na undi ki motxa ta deta. Abo ta txoma Francisco di omi ma kuruptu di Cabo Verde. Francisco ganhau pa 11 mil votu. Francisco ka ba disrespetau pa el fla pa bo é panuleru. Pamodi bo ta faze keli, bu ta faze keli, bu pegadu na keli. Francisco ka ba faze keli. Pa bo, abo ta distrui, abo ta tenta distrui imajen di omi ki tudu povu gosta. Abo bu ataka Francisco ti algen fika xatiadu ku Francisco, pamodi Francisco fika so ta fla sin, kabesa na gelu. Francisco fika ta ignorau. Pon Francisco ten un puder ki el un líder é kuandu é ka na sabura ki é un líder não, un líder é kuandu ten tormentu, kuandu ten turbulênsia, kuandu ten tempestadi ki é líder é ten un puder pa el kontrola se povu pa ultrapasa es situason. Un líder é ka kel ki é só na festa não. Ba badjador, mas keli Francisco ka ta badja. Francisco ka ta adivinha, ma ora ki da problema, bu te tudo alguém ta pensa, oh, sta mata Francisco. Francisco kabesa na gente, ta fala, nhos calma. Isso, bu ta bai na Francisco ku problema, bu ta ben sem problema, Francisco ta mostra, bu ta bai preocupado, Francisco ta traze, ele ta calmau. Keli ki é líder, um líder é keli ki ta abraçau. Abo bu ka sabe kila. Abo é ka líder nem di bu mudjer, abo é ka líder nem di bu fidju. Si N flau coisa ki ta papiadu, bu ta da ataki. Dja bu obi? Si N fla-u koiza ki ta papiadu, bu ta da ataki. Ma N ka ta ben entra na kel-li pa N ka ben poi bu mudjer en kauza, pa N ka ben poi bu fidju en kauza. Pamodi magua-m onti kantu N papia kes tudu kuzas ki N papia. Magua-m pamodi algen txoma-m fla-m, Alex, N pidi Deus pa bu ka papia. Ma bu staba na live, bu tinha ki papiaba, bu papia. Abo atxa ma N ka pensa na bu fidju? É duen. N fika ku pezu na konsiensia propi. Ma abo bu ta tra algen di sériu, pa abo ka ta midi konsekuensia. Abo ta kre pa tudu algen fika kaladu pa odja-u ta insulta algen, ta maltrata algen. O kela bu ka pode ser, bu ka ten es puder li, man. I bu fla si ais inkontra ku bo rostu a rostu, odju na odju, ago kuzê ki rostu ku rostu, odju na odju? Poi abo i badiu di fora. Abo i ka badiu di fora, badiu di fora ka ta papia kela. Badiu di fora ka ta papia txeu, badiu di fora ka ta brinka, badiu di fora ka ta sta na bus leviandadi. Abo i ka di fora. Abo ka se si abo i di fora, abo i di praia, abo i di São Vicente, abo i di undi? Abo, abo ka ten identidadi, pamodi bu ka ten un karáter difinidu. Bo bu ka ten un op... Ami tudu algen ta fla si, Alex, odja un koisa li. Desdi ki N sta na Facebook, tudu algen larga ta bai ta ben, ta bai ta ben, ta bai ta ben, ta bai ta ben. Es atxa-m li. Kuzê ki nhos atxa nel? Na pulítika. Ti Alvarenga fla-m, Alex, N ten un adimirason pa bo. Na live. El fla, Mos, abo é úniku ki ami é konsistenti, ki ami é disiplinadu na kuzê ki N ta faze. Disiplina é ka forsa. Disiplinadu é ken ki ki ten un vizon, ki ten konvikson. Nton, N ta pratika-l purki N tene un distinu pa N txiga. É ka oji N faze, ma bo bu ta faze. Korpu rixu, korpu rixu. Yo kaba ku korpu rixu, gosi é ka korpu rixu, gosi é ataka algen. Bu ta kontinuaba ku bu korpu rixu, ta da algen konsedju, ta faze. Bu ta faze tudu bu leviandadi, ka? Ma la, la, bo bu ka te, abo, abo é un gaju asi. Oji bu sta na norti, amanhã bu sta na sul, otu amanhã bu sta na este, amanhã bu fla. Abo é un gaju ki ka ten karáter. Es, es guvernu li ten so algen ki ka ten karáter. Nhos é mentirozu. Oi, abo N fla sin, E ami ningen ka sa ta ben uza-m. Ami é ministru di dos pájina, N sta konsentradu na nha trabadju. Nton ami é ka kandidatu pa Praia, ami é ka kandidatu pa Son Visenti, ami é ka kandidatu pa Santa Katarina. Abo é ka, é ka bo ki papia na Facebook kel-li? Ago mo ki algen ta kridita na bo si abo bu ten un, dos, tres, kuatu konversa? Abo é un levianu, man. Abo é un omi ali, abo é un ali. Kuandu Ais fla ki bu roba artista, e ten razon di fla, ma bo ka ten palavra. Abo palavra na bo ka izisti. Bu ka ten amor ao próximo. Bo ka ta persebi, bu ka ta entendi, bu ka ta komprendi. Bu sa ta ntende? Bu ka ta persebe, bu ka ta konprende, bu ka ta ntende. Pamodi algen ten sentimentu. Abo ka ta persebe kel-li. Abo bu ta atxa ki é sô bo ki izisti. Sô bo ki ten. Ai, é sô mi ki es ta ataka, é sô mi. Man, ami N fladu pa bus, pa bu milísia. Es ka fla-m, Alex viola se mai. Imajina, ami N ta fla-u kel-la? Ma, kuzê ki N faze? Bu sabe kuzê ki N faze? N ora, N fla, Deus, da ke, da kel algen li perdon. Ka un algen nau, dos algen ki fla-m kel kuza li na live. Pamodi ti N viola mininu, monti leviandadi. Ma N ka faze live pa es. Bu N ta ben fla live, oh, N sa ten pega pa leba-s tribunal. Tudu ta ten se ora sertu. N ka ten ki ben kansa kabesa ki N ben diskuti. Ami N ka ten ki prova ningen. Pamodi N deta ku kriansa, ô N deta ku nha mai, ô N deta ku diabu ô ku katxor. Mi N ka ten ténpu, N ka ten ki ben mostra ningen si mi é ómi ô mi é ka ómi é mudjer. Mi N ka ten paxénxa pa kel-la, mi N ka ten ténpu pensa na kel-la. Pamodi mi N sabe ken ki mi é. Abo nau, abo bu ka sabe ken ki bo é, bu ta fika li ta ben live sô pa bu ben maltrata bu própi kabésa. Bo é kel algen ku sta maltrata bo. Dja bu torna un palhasu na Facebook, ki kel ki a Wise fla-u panha-u ton bedju ki abo dja bu da, dja bu diskontrola. Agó bu ta skese ki abo é diputadu. Abo bu ten ki pensa ki abo é diputadu di nason, bu ta resebe pa kel-la. Abo é obrigatoriamenti di bu respeita diputadu di nason. Xantona li é más un parti di stadu di nason. Abo bu ten ki traze kredibilidadi a Asenbleia Nasional. Abo, abo bu ta tra Asenbleia Nasional kredibilidadi. Pa bo é levianu. Dispos, prestíjiu. Abo bu ten ki ten un prestíjiu. Abo prestíjiu di Kabu Verdi en relason a internasional. Abo bu ta distrui prestíjiu di Kabu Verdi. Pamodi un merkanu ta ba abri, ta fla, kuzê ki Maurício sta papia? Sta fla-l tudu kuza, ta fla si, kel-li é diputadu? Kel-li é diputadu? Abo abo ten ki leva prestígio di Cabo Verde internacionalmente. Abo bu ta desgracia Cabo Verde. Dispos, estatuto di un, di un, di, di, di un diputadu sta konsagradu na Konstituison di Cabo Verde. Hã? Bu sabe kel-li? Abo statutu di un diputadu e, e, e sta la, e sta la konsagradu na, na Karta Magna di Kabu Verdi, ki é Konstituison di Kabu Verdi. É ka lex nau, e sta la skritu. Kuzê ki un diputadu debe faze? Kual é papel di un diputadu? Mó ki algen ta txiga pa ser un diputadu? Mó ki el ta nomiadu? Kantu é se vensimentu? Se imunidadi? Se subsídiu? Tudu kondisons ku ten, no mó ki bu ta sta, kuzê ku ta papia, mó ku debe konporta, mó, e sta tudu la. Un diputadu ka pode sta na leviandadi di ta ben live, ta ba na ora si, ta fla, es ta fla-m ta da kadera, pamodi mi N ka ta liga pamodi N ta da kadera, ô kili kila. Abo kili ki é diputadu? É kel kuza li ki ta xatia-u, bu sa ta odja? Algen ten ki mostra-u. Bo é algun diputadu ta faze kes buleviandadi la, abo ta pasa ponta. Bu fla wise dja pasa ponta. Abo, abo bu sta na sen ponta propi. Bo é ka diputadu. Bo é ki diputadu ki bo é, bo, abo é putadu. Bo é ka diputadu. Pamodi? Un diputadu debe ten un postura, men. Un diputadu, óras ki el ta abri bóka, el ta pensa na todos. El ta representa. Abo, antis di bu abri un bóka, bu debe para pa bu pensa kuzê ku sta tra di bu bóka. Pamodi un diputadu, el sta la ta representa algen. Abo, si abo bu sta ta representa un algen, bu debe ser un izénplu, un imajen. Bu ten ki sta na étika, mural. Agora un diputadu ten papia di panuleru, di da kadera, di kel-li, di, di ataki, di géra, di da soku na boka, di karega da na txon, ka ta odja na odju, di kel-li, kel otu, di. Bo ka ten nada, bo sta dizorientadu. Abo, diputadu dizorientadu é tristi go, nhenti. Nu ata bai mas otu. Dispos, un diputadu debe sta na prinsipiu di étika i di ontolojia di pulítika públika di asenbleia. Abo keli ki é un diputadu man. Abo bu kre ser diputadu moda un pexera. Un pexera ka ta faze sirvisu di un diputadu, ma abo go ta faze sirvisu di un pexera. Pamodi bu pensar sta ntoksikadu. Dispos, bu ta representa go Governo di Cabo Verde. É por isso ki N ta fla nhos, nhos kre pa governo di Cabo Verde kontinua frenti di país? Nhos kre kele ke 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 abon é produto fruto di MPD, MPD, CD, PCD, PRD e falso MPD e original ka sta. Agora nu odja dispos e e ta exige probabil abo bu ten ki exige Probidadi, respeito e responsabilidade. Abo bu ka ten responsabilidade. Abo é um gajo uaia uaia, à toa na Facebook. Bo é um gajo ki ta sta só na leba ku traze. Bo é leviano próprio. Bu ta lembra kuzê ki Rosário da Luz flau? Rosário da Luz fla assim, ele é um, se não leviandade Abo é leviano próprio. Abo, kel é um analista político que fazia o buquê, abo é narcisista. Abo é bom mil vezes sem ninguém, nem bu filho, nem bu mulher, nem ninguém que te entra. Bo que te respeita ninguém. Nem bu irmão, nem bu mãe, nem bu pai, ninguém. Bo que tem piedade nem de bu cabeça. Não é também. Dispôs. Eli, obi-li, é ka juri, abo bu ka sta la komu diputadu pa dibaixu di juridisão nau. La ka ten nada a ver ku justisa, la ten a ver ku konprimisu ku nason kabuverdiana. Abo ten un konprimisu ku nason kabuverdiana, ma abo, é keli ki é bu konprimisu ku ten? MPD, MPD distrui Kabu Verdi. Mpd rabenta ku Kabu Verdi. Kel Ulisses Correia Silva li e distrui kel sistema pulitiku di Kabu Verdi ki izistiba. Pode ka serba 100 pur sentu, ma abo nho gosi di ningen ka sa rispeta nun pulitiku. Odja li, Ulisses Correia Silva ten fidju dentru di se kazamentu El primeru ministru. Bu ten rispetu pa el? Bu ten razon di ser nessa loucura. Gente, mo ki nu ta poi un primeru ministru ta ten fidju ku rapariga ki pode ser se fidja dentru di primeru ministru ta goberna país? Ta dexa se mudjer na kaza, ta deta peli peli, ku tudu duensa ki ten. Un omi irresponsável. Gente, kuandu un algen ta bende, ta larga se korpu, bu ka ta proteje bu mudjer, bu ka ta proteje bu fidju, bu ka ta proteje bu kabesa, bu ta deta ku un karker minina o rapariga ku bu ranja, kaba bu ta, ki moral ki bu ten di wende algen? Ulisses Correia Silva. É por isso que MPD essa cabeça. Nhos sabe, ontem na live, mos txoman na live, papia na live, que a vice-presidente também, sima essa filho de porco, é porco que tá pari. Olavo Correia tem filho também, que se mulher dentro de casa, primeiro-ministro, mos fla na live. Na live que mos fla. Tudo alguém ouve. El fla pamodi el é di Txadinha, minina el é di Txadinha, pamodi el sta papia pamodi el konxe. Ago nhos responde-m, nho, kel-li ki postura, pamodi pur isu ki Abraon ta sta na tudu es lodis. Governu di mpd ka tene kondisons. Lourenço é ministru di koisa di, é kuza di komunikason, axu eu, di idukason, un koisa si. Era sekretáriu di Ulisses. Tanbe, si Ulisses ten fidju fora. Olavo ten fidju fora. Evidenti ku ta ser sekretáriu di Ulisses. E pegadu riba di menor na sal, na São, na, na, na São Filipe, na Fogo. E durmi un dia na kadia. Kazu sa resolvedu. Abraon ki fla. Abraon, abo é mau. Abo é mau pesoa. Se era bu fidju ki deta kel, N kre odjaba si bu ta fla kazu i resolveba. Ah, imajina, N ka ta dizeja kel ago pa ninhun mininu na mundu. Ma N sa fla-u pamodi abo é mau. Bo é un algen sen amor. Guvernu di mpd ten Paulo Rocha, Zezito Dento Douro, ki dadu más di ka se kantu tiru, ki a mandu fladu di Paulo Rocha ki era xefi di kel dilegason ki staba ta sigiba Zezito Dento Douro, ki es poi mos sai di karu kaba goza poi pistola na ladu di Zezito Dento Douro pamodi nhos imajina es mata mos pa más di 10 tiru inda es panha un pistola es poi na ladu del pa es fla pamodi tinha pistola pa podi matas. Inda e fika, e kontinua ministru ti fin di mandatu. Kel é guvernu ki nu tene. Eurico Monteiro bende propriedadis la na, la na, la na Portugal. Propriedadi di Stadu di Kabu Verdi. Era embaixador, era responsável di embaixada di Kabu Verdi. Embaixador. Kenha ki sabe ken ki kumpra? Kantu dinheru? Ken ki foi intermediáriu? Nhos responde li. Ah, nhos responde li. Ah, nhos responde-m li. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Situason ki governu di Kabu Verdi leba, kel governu di 10 anu li leba Kabu Verdi, abo Damião, diputadu di Asenbleia, ta baza se mudjer na obidu ki ba para tribunal abuzu ta abuza na se mudjer keli tudu é dentru di mpd Isa Costa paga tag pa ba romba paredi paredi di propriedadi ki otu algen ki é donu di propriedadi pa poi se sa toma terenu di algen la na São Martinho ki sai na tilivizon mudjer di Manuel Manuel Roberto ku arroz ku pexi ta da la na praia baxu. Ki postura nhos ten? Governo di mpd, gentis, gosi responsabilidadi é di nos. Ulisses ka ten poder mas. Nu pega tilifoni, nu txoma nos familia, dizimola pa nu salva kel poku ki dja fika. Nu ten ki pega tilifoni, nhos obi, nu ten ki pega tilifoni pa nu txoma tudu nos familia, nos amigu, nos vizinhu, nos konhesidu, pa nu fla-s dizimola, pamodi Ulisses Correia Silva ten ki tomadu Kabu Verdi pa maioria kualifikada, Francisco Carvalho. Porque situason sta feio. Dispos, não é mais outra coisa. É compromisso vivo de orientação da ação política. Não compromete apenas Abrão Vicente. Nhos ka ta percebe. Abo mi, antes de abrir um boca num lugar, tem que parar duas vezes. Um dia, Trabadju txoma-m, pô-m frenti konputador, fla-m si, Bu ka pode faze vídiu ku imajen ô déntu di óra di trabadju, pamodi es djobe tudu kuza na nha pájina i ta reprizenta na óra di bu trabadju pa bu faze vídiu pa koizas di Kabu Verdi. N fla-s, N ka sabia, pamodi na nha break es fla-m si krê na bu break bu ka podia fazeba kel-la. Dja nu ten ténpu ta studa pa nu na ki kódigu pinal ki nu ta pode inkuadra-u. Mas nu tivi ta analiza ki bu ka tinha konhisimentu. N pidi diskulpa, tudu koiza pasau. Nunka mas bu ka ta odja-m ku nada di nha trabadju i nen na óra di nha trabadju ami ta faze live. Pamodi responsabilidadi. Bo na Cabo Verde bo ta faze live moda bu kre atoa. Abo é um banda di palhaço. Abo governo di MPD ta perde es eleição li pamodi alguém di nhos tipo Emanuel Barbosa, Isa e kel outro Luís Carlos dentro di esgoto ta filma lixo, kau ta txera fede e, e ke Alcides de Pina, Celso e kel é só deputados ki ka tem condições. Ka ten propi gentis. Nhos odja, kel otu, bu ta ben ripara Euclides, ke ki staba la, Abraão Vicente. Nha jenti, nu ten ki muda parlamentu propi. Austelino, nu sta xintadu ta spera-u. Mas pa frenti ta ben bonba tanbe. Austelino sa pensa konkore pa presidenti da repúblika. Anho nhos pensa ki algen Algen ka sta bon di kabésa ô kuzê mo? Hee. Mãe di, kau ta ben konplika i feiu. Situason moda pulítikus dja leba, guvernu di mpd dja leba, é un guvernu diskontroladu. É un guvernu di violador, é un guvernu di abuzador di kriansa, é un guvernu di abuzador di mudjer, é un guvernu di asasinu. Ulisses traze es traze-neka Kanta algen ki mora Beto matadu, Renato Cardoso matadu Governo di mpd é un maldison ki nu tene nha jenti Di keli nu ka ta odjal na ninhun partidu di Cabo Verde Kel situason li Gentis, é spiritual Governo di mpd é sen, era rabentola Es pasa pa sen djobi pa ladu Gosi go Nhos é kuzê ki Abraon ben kel korpu rixu. Situason é krítiku. Nos nu ten tudu kondisons di nu rinka es guvernu di puder. Nu ta kontinua ku Abraon Vicente, ki é imajen di guvernu. Abraon Vicente ki sa ta manda na mpd. Nhos odja. Abraão Vicente sa ta manda na mpd. Nhos obi. Ben prova ma un furtu artista, e ten ki ben prova un konjuntu di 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 disparati ki fla la. Pamodi ki N ta inporta agora? N ta inporta pamodi tanbe é un oportunidadi di N faze justisa. É un oportunidadi di. Justisa ten so pa es, nhos ka odja? Abo Lourenço go, abo problema di Lourenço ku algen pou na live kal ki é pior? Si mi era pai di kel mininu, N ta mostra Lorensu kuzê N ta fazeba Lorensu, se ta saíba di fogu. É kes koza li ku ka ta kre ser, ku ka ta ser violentu. Ha? Bu ka ta kre ser violentu? Ma, ami se nha fidju pi menor ki, ki, ki omi pega mo nen se tra milhons di dólar. E ka ta deta ku ninhun mininu mas. Nhos obi. Di N dexa un marku pa dexa di ofendedu pesoas gratuitamenti na Kabu Verdi. Nhos oia kuzê ki e sa ta pensa. E kre dexa un marka pa dexa di ofende. Abon, e di, N ka sa koba-u, pamodi ka vale a pena N ben koba-u. Pamodi kel-la N sa ben gasta nha neuróniu. Ma bo merese un bon kobadura di sinel. Bo, ki izénplu ki bu ten di bu da, nha jenti? Pa, e sa ta mostra pa ser un izénplu pa ningen ka ofende. Abo, abo si abo ki é disgrasia di Facebook. Sima ois txomau di ladron. É pa txomau si. Abo é ka sériu. Abo é ka un omen sériu. Abo é ka omen di Deus. Abo é mau. Nha jenti, nu obi kuzê ki el pâpia. Nu obi gó kuzê ki el pâpia li na fin pa nhos odja kuzê ki mpd sta ta faze. Nhos obi. É un oportunidadi. Dja N konvoka, N tene nha ekipa online ta monitoriza tudu sigimentu des. No para. Tema di vídiu ki N poi na nha pájina pulítiku. Kel No ki para, Eli. odja é un Eli. resposta di, di, di disparati ki fla la. Pamodi ki N ta inporta agora? N ta inporta pamodi tanbê é un oportunidadi Nhos di N obi. faze justisa. É un oportunidadi di di N dexa un marku pa dexa di ofendedu pesoas E gratuitamenti dexa na mar. Kabu Verdi. É un oportunidadi. Dja N konvoka, N tene nha ekipa online ta monitoriza tudu sigimentu des tema di vídiu ku Dja nhos odja. pulítiku. Abraon fla pa se boka na Facebook ki e tene i un ikipa, kel ikipa é di guvernu, kel ikipa é guvernu di mpd ki ten el. Kel-li é pa nhos odja un situason ki nu sa ta vive. En vez di guvernu sa ta preokupa na avion, na barku, na trabadju, na ospital, na evakuason, na saúdi, na tudu kes prublémas ki nu ten déntu di Kabu Verdi, gás, tudu prubléma ka? Suguransa, abitason, kaba ku baraka, idukason, agrikultura, peska, tudu kes prubléma ki nu ten pa rezolve, guvernu ta invisti na ekipa pa sta online ta monoteriza Facebook di algen. Abraon é produtu di guvernu di Ulisses Correia Silva. Gentis, N kre fla nhos un koiza li sin. Nu ta dexa ki guvernu di Ulisses Correia Silva ta monoteriza-u bu internet, ta monoteriza-u bu Facebook, bu ta papia, tudu algen na skuta. Manuel Manuel Alves flaba ki es pô-l na skuta un nhos, nhos imajina kel-li é un komandanti ki es pô-l na skuta es, es suspende-l es manda-l pa riforma menus di 40 kontu. Saláriu mínimu é 15 kontu. 40 kontu ta da-u 2 saláriu mínimu, vensimentu di 2 algen inda ta resta más 10 kontu. Nhos sa ta odja un situason. Guvernu di MPD, el dja straga e, kel guvernu, ka kel di Veiga, kel di Veiga entra Nu era otu mundu. Ma kel guvernu di Ulisses Correia Silva li, el e kaba ku dimokrasia na Kabu Verdi. El e priva pesoa di ser dimokratiku. Pur isu ki es leba Francisco pa tribunal kantu bes? Nhos e, nhos e povu leba Francisco tribunal? Nhos e kumersianti leba Francisco tribunal? Nhos responde-m. Nhos é kondutor di asi leba Francisco tribunal? Nhos é taxista? Nhos é rabidanti? Nhos fla-m kenha ki nhos odja públiku, kenha ki é algen, ki tipu di algen ki leba Francisco tribunal? Ningen. Ki leba-l é guvernu di Ulisses Correia Silva. Francisco ten seti ô más kazu ku guvernu, ma e ka ten kazu ku povu di Kabu Verdi. Francisco ben paga Loja ki Oscar bende sen merkadu di koku sa. Merkadu di koku kumesa ku 3.7 milhon ou 4 milhon di dóla, ben termina na 13 milhon di dóla ka ten merkadu e loja bendedu. Nton nhos odja, nhos é piskador briga ku Francisco? Francisco da motor, Francisco da instrumento pa pesca, Francisco da coisa pa gelo, Francisco Francisco faze studanti pa ba skola. Di Son Francisco ningen ka ta paga, Kambra ki ta paga-s otokaru. Pamodi ta pensa na idukason di kes familia, di kes mininu ki ka ten dinheru nen di es toma un kafe. Pamodi ki es ta paga karu? Francisco faze monti di kuartu di banhu, 600 kaza di banhu na praia. Pa algen ki nunka tinha ti un mudjer difisienti, nunka xintaba na un pia na se kaza. Desdi ki minina el é difisienti, Francisco faze-l ki ti se karinhu ta bai ta txiga ta ngosta, ta txiga ta koka normal. El ta toma se banhu, ten fosa. Aba óki ku faze un fosa, óki ku faze un kuartu banhu ten ki ten fosa, kau di agu, esgotu, ten ki ten tudu dentu di kaza, kanalizason. Aba bu ka ta faze kuartu di banhu sen tornera, sen agua. Sen fosa, sen pia, bo ten ki poi tudu azuleju, kaba go ku txabi. Nton, pur isu ki N sa fala ku nhos li, gentis. Projetu di Francisco foi tudu fetu, kondenadu pa guvernu. Guvernu di MPD inpidi pa Francisco faze kela. Kuzê ki guvernu faze? E ba faze kaza di banhu sima Francisco sa faze go pa konpiti ku Francisco. Kela é ka un leviandadi di Ulisses? E ba da beton na kaza. E Francisco, Francisco konpo un monti di kaza ki sa ta txobeba. Pur isu ki nu ka sa ta oja algen na praia ta fronta ku txuba. Na fin, na, na kes épukas di antis di txuba ben, Francisco ta manda limpa tudu. tudu ribera, tudu braku, tudu identifikadu, pa óra ki txeia ben pa ka ten nun prubléma. Nhos odja algen móre ku Francisco na kama? Nhos responde-m. Nhos ta lenbra fazenda mo ta fikaba? Ta fika ta boia. Nhos ta lenbra? Nton, pur isu ki N kre fla nhos un koza sériu. Francisco, e goberna ku un sistema ta mata-l, ma e konsigi dribla sistema. Ago nhos imajina go Francisco ku kel tudu milhons ki go lixu ta podu, ke ka ta faze? Kuze ki Francisco ta faze? Pur isu ki es sta tudu trapadjadu. Agora, pa tirmina vídiu, N ta poi nhos última parti di Abraão Vicente. Abraão Vicente fla ki governo di MPD ta monotoriza MP e si Abraão Vicente di MPD del contrata um equipa, kel equipa é governo. É nós. Alguém pa monotoriza Facebook de alguém, pa controla o Facebook. Abraão, aquele que raio de que você tá pensa, meu? Não é hoje. Kel-li é postura di un ministru, di, di un diputadu. Nhos odja. Nhos para li. Na ka kel-li. Nhos obi ku nhos própi obidu. Kuzê ki nhos atxa pa N debe faze, Abron? Nhos fla-m, nhos odja. Nhu ka papia di PSV, purki será? Nhu ka papia di tudu kazus di kurupson ku kazu na tribunal, purki será? Nhu gosi nhu é kolega di kel otu dilinkuenti Alex Évora di kel otu nhu ka ba. Nhos fla-m si kel-li é postura di un diputadu. Txoma-m di dilinkuenti. Algen fala, Alex, ka bu fla-l txeu kuza pamodi ta leba. Algen ta fika kontenti. Bu, ah, bon, bu ta atxa pamodi bo bu ka ten piedadi pa bu odja nhas família ta odja-u ta fla-m kel-la tudu kuza. Agora, óra ki algen ben papia-u na koizas di ki bu ta faze, algen ta txoma-m ta fla, Alex, ka bu fla pamodi se filha pode ba mata kabésa, pode kontise kel-li, pamodi na, el pode ba skóla, es fla se pai ta da kadera, tudu kes koza, ka? I ael e ka tene piedadi di nha familia mo ki ta xinti ora ki el e ta txoman di dilinkuenti na facebook si N ta daba karera abron dja papiaba kela pamodi el e ka ten limiti el e ka ten rispeitu abron e un algen malignu abron e un algen prigozu. Pur isu ki nason kabuverdiana ten ki ilimina kes tipus di pulítiku la. Abraon ka pode sa ta dizinpenha ninhun kargu di pulítiku na Kabu Verdi. E ka ten postura, e ka ten lialdadi, e ka ten fidelidadi, e ka ta rispeita, e ka ta midi se risponsabilidadi. E ta poi guvernu di Ulisses Correia Silva ta ba goliada, pamodi el e sa ta bende imajen di un guvernu dispreparadu. Un governu di bandidu, un governu di, di puteru, un governu di ladron. É kel-la ki Abraon ta, ta, ta bende MPD. Un governu di levianus i levianas. Diputadus di MPD, nhos tudu é un porkaria. Kel-la ki é imajen di un diputadu di nhos ki nhos tene? N ta torna ripiti-l, nhos odja li. Kel-li un diputadu. PSV, Purki será? Nhu ka papia di tudu kazus di kurupson ku kazu na tribunal. Purki será? Nhu gosi nhu é nhu é kolega di kel otu dilinkuenti Alex Évora di kel. Alex Évora. Dilinkuenti Alex Évora. Mi sa ta, djentis, N sa ta poi so nha kabesa. N ka ten nada, Yuka ta ba difende se kabesa. Ok? Yuka ta ba difende se kabesa. Yuka ta ba difende se kabesa. Pamodi N ka ta dimiti pa un diputadu el é pa el sta na parlamentu ta papia sobri prublema di stadu di Kabu Verdi, di prupostas di kuze ki el debe faze. Es é pa es aprova lei. Nu ten 3 pilar na lei na, na, na puder di Kabu Verdi. Nu ten puder administrativu izekutivu ki é di guvernu, nu ten puder parlamentar i legislativu di legisla lei ki é Asenbleia Nasional ki é diputadu, nu ten i, i puderes judisial ki é tribunal indipendenti. Abron ka pode sa ta ben pa live ta ben txoma-nu di. Dilinkuenti, el goi ka kre pa algen txoma-l. Ai el é só pa el é txoma. Ya, bu ta txoma-m, N ta txoma-u. Ah, ami N ta prifiri ser dilinkuenti di ki N ser. Abron, txoma-m kuze. Abron, N sa papia-u kel-li pa N termina vídiu. Ma N ka kre fla-u dja, nhos diskulpa-m nhos tudu, purke é, é kel kuza li é ta, é ta magua-m purke el é ka un karker algen. Abron, N ta prifiri ser dilinkuenti ki da kadera. Kel-li ku N ta fla, N ta prifiri ser mil bes dilinkuenti ki da kadera pa N sa kóre tras di ómi. Kel-li é kuza ki N ta. Mon, nton N ta mata kabésa. N ta fla-u klaru. N ta prifiri ser dilinkuenti ki da kadera. Mo kredu, kel-li é kuza ki. Kel-li, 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 kel-li é kuza ki ka ta pasa-m pa kabésa. Pamodi abo bu ta mágua algen, abo bu ta abuza na algen, bo ta atxa ma sô bo ki debe fla algen. Sa ta odja. Dja nhos diskulpa-m, ma N ten ki flaba el kel asin. Ami se pa N ser, pa N da kadera, N ta ser dilinkuenti, N ta ser, mon, N ta ba kadia, N ta tudu kau. Kredu! Dja bu obi? N sa fla-u kel-li pa bu pode xinti tanbe. Pamodi é ka pa bu fika so bo ta fla nau. Ha? Dilinkuenti ta konpu. Ago da kadera ago ta konpu? N ten ki fla sin, jenti. Nhos diskulpa-m. Nhos tudu ta sisti nhas live, nhos diskulpa-m, mo e ta magua-m. Purki el e sta la ta ganha dinheru pa el sta la pa el riprizenta povu. El e ka sta la ta ganha dinheru pa el ben xinga algen, nau. Nhos diskulpa-m, nhos, gentis, tudu nhos. Nha live é idukativu, é koiza, ma ten koiza, as vezes ta pasa-u. Sima nu ta fla, na undi buru da-u koxi, é la ku ta da-l ku pou. Ma, nha jenti, nhos obi, nhos diskulpa-m, N ta pidi nhos diskulpa mais uma vez. E magua-m, pamodi un diputadu e ta pagadu ka pa el ben txoma-m di dilinkuenti. Si un kerker algen ki txoma-m dilikuenti, nen ka ta liga-u. Ma, modi? Bo ta pagadu kaza, bu ta pagadu tilifoni, bu ta pagadu lus, bu ta pagadu viajen, bu ta pagadu kumida, bu ta, bu ta, bu ten vensimentu, bu ten subsídiu, bo bu ten imunidadi pa bu ka kadia, bu ten tudu kuza, man. Ami na Merka ta trabadja mo dodu dentu friu, ala rua xeiu di snow. Kansadu ku tudu tormenta inda N ta luta pa N si N ta da nha fidju inda pa N juda alguns algen ki N pode ajuda na Kabu Verdi. Óras ki es pidi-m ajuda, pa ta ben pa ta txoma-m di dilinkuenti. Abo sabendu ki ami N ten 9 anu ki nha vida troka. Bu sabe kuzê ki vida troka? Abo sabe luta ki N ta sta na el? Abo sabe trabadju ki mi N ta faze na nha pesoa? Abo é un diputadu. Kel-la é ki diputadu ki nu tene, nha jenti. Ta faze vídeo na kara ta txoman di delinkuenti. Gente, nhos diskulpan, nhos diskulpan, N ka sa ripiti kel asuntu li mas. N ka sa ripiti. Mas é prisizu nu muda paradigma di sistema modi ki pulítiku sa ta faze pulítika. Nu ka pode ten pulítikus imaturus, injénius, kriansas, bebé, pulítikus ki ta ofende algen. Es es ta pagadu pa ka ofende. Bo ka pagadu pa ofende algen. Abo é pagadu pa aprizenta propostas, leis, pa diskuti sobri prubléma di Stadu di Kabu Verdi, pa bu papia en nomi di nason na ki sirku ileitoral ki bu podu. Abo é kel-li ki abo é. Abo é un funsionáriu di Stadu. Abo é un funsionáriu. Bo ten tudu kondisons. Si es korta-u i si es korta-u tudu kes modernia ki bu ten i bu vensimentu, bu ta papia na parlamentu? Bu ka ta bai, bo é ka dodu. Bu sta la pamodi bu ta pagadu, bu ten un mison, bu ten un konpromisu, bu ten étika ki é la inplimentada. Abo bu ka ta reprezenta bu kabésa, bu ta reprezenta tudu i todos. É kel-li ki é un diputadu. Bo bu sa ta ben ataka-m dimás. Gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you. N ta pidi mais uma vez, nhos diskulpa-m di live di onti, purki txeu algen txoma-m. Falex, abo bu live sta na un otu nível. Bu lives ka pode sa ta ben entra na kel kaminhu la. Mas, gentis, sima N sa fla nhos, tudu algen ta era, tudu algen ta kumete eru. N ta da nha mon na palmatória, un asuntu ki N ka divia papiá del, purki kel-li é se prubléma. Mas, tanbe é nos guvernanti, el ka pode sa ta abuza na tudu algen. E ten ki midi se konsekuensia. E ten ki midi, el e ten mudjer. Se mudjer ta fika kontenti, poi N ta fla-l pamodi el e kela. Tudu mundu ta fla kela. Se mudjer ta fika kontenti. E tinha ku Matilde. N ten txeu stória, N ten txeu kuza. E tinha ku Lura. N ten txeu stória. Ki N ka ta entra na el pa kuza ka bira kabesa baxu. Si N ben vumita tudu koiza, e kapas ti di ben otus kuzas pur ditras. Bu sa ntende? Ma N sa ta pundera pa ka da ninhun kes prubléma. E ka pode sa ta ben en via públiku. É un Abraão Vicente, é un diputadu. Diputadu ta ben papia di un algen koitadu di modi. Un diputadu ka pode faze kela. Se, se, un diputadu ta txoma atenson a otu diputadu, ta txoma atenson a partidu, ta txoma atenson a guvernu, ta txoma atenson a sistema, ta txoma atenson a Presidenti di Repúblika, ta txoma atenson a instituison Ministériu di Kultura, ô Ministériu di Agrikultura, ô Ministériu di, di, di Finansa, ô Ministériu di Justisa. Un diputadu ta papia sobri TACV, ta papia sobri mar, sobri peska, sobri evakuason, sobri ospital, sobri kel-li ki diputadu pa papia, ku diputadu sen papia ku Alex. Na modi, kel-li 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 é tristi propi. Diputadu é pa papia sobri kiston di país. É pa kel-la ki diputadu izisti. Se é pa ben papia di Alex, bu ka meste ser diputadu. Larga diputadu, bu entra na Facebook, bu xobra kel ku kre xobra. Un diputadu ta ben papia sobri prublémas ki ki ka ta ami ami ta diskutidu na parlamentu. É tristi, gente. Tudu diputadu ta fika tristi óra ki odja kel kuza la. Ta fla si, será ki kel gaju li debe sta na nos meiu? Abraon ten ki ser suspendedu komu diputadu pa nunka más. Pamodi el ka tene kondisons mental, spiritual i emosional. N ta dizeja nhos tudu, es guvernu li tanbe, guvernu di mpd, Ora ki nu pol na opozison, nu ten ki da maioria kualifikada pa za fika ku un 10, 12, 14 diputadu, ki Francisco ta pode go muda lei, ki Francisco ta pode traze nova legislatura, nova politika, nova ideologia, novo sistema, sistema para todos, ki politikus ta ba tribunal. É keli ki nu kre, nu kre odja politikus na tribunal. É só Francisco que tá tribunal? Que governo tá leva tribunal? Não. Francisco tá leva nós um pa um. Nós repara ali, MPD leva Francisco tribunal, mora que quer dizer, tribunal é de ses. E José Landim tem que ir a tribunal. José Landim, nunca tem código, nunca tá fugi para nenhum país do mundo ali. Nenhum político de Cabo Verde, Francisco também põe lei que na onde está está buscado. Qualquer político de Cabo Verde que tem inquérito contra ele ou inquérito na seu departamento de função que desempenha, tem que ter lei que estava buscado na onde está para poder bem um inquérito. É que se bem matado, ele que tem pena de morte. Para bem apresenta, para morrer, que pode bem dexa país na situason sima sta. Porque é es ki tenenu tudu trapadjadu. Imajina, ki dia ki nu oiá Facebook si? Nu ta oiá vídiu di Salamita, nu ta oiá vídiu José, nu ta oiá vídiu Seba, nu ta oiá kes... Gosi li nen Salamita ka sa faze live, nen José ka sa faze live, nen Seba ka sa faze live, ninhun kes rapaz ta fazeba kes live di problemátikus, problemas, nu ka sa ta oiá-s más. Pamodi gosi nu tene Abraão Vicente, Nu tene Ulisses Correia Silva, nu tene kel diputadu Luís Carlos, nu tene, nu tene un pandas di palhasus ta pagadu pa palhasaria na Facebook. Diputadus palhasus. Ki dia ki diputadu ta fika milísia digital? Kel ki, kel ki raios di diputadu. Diputadu é pa traze soluson. Ago, milísia digital, Abraon dja fla tene, Abraon fla tene un ekipa ta, ta trabadja pa el, ta monitoriza tudu algen na se Facebook ki sta kompartilha, ki sta ta da like, ki sta ta kumenta. Kel-li é legal? É legal kel-li? Pa algen ta kontrola-u bu tilifoni? Na Merka bu ta tra tilifoni bu ta filma pulísia, pulísia ka ta pô-u na kadia, pulísia ka ta toma-u tilifoni. Pamodi pa bu proteje bu kabésa, pa bu ten un próva. Pulísia ta ben faze un kuza, N ta tra tilifoni, N ta filma-l, N ta fla si, Nau, nhu faze un pergunta, nu sta li na peranti tilifoni. Kuzê ku N faze? Pamodi ku sta prende-m? Kuzê ki N faze? Pulísia ten ki papia ku mi. Dispôs, kel-li ta sirvi-m di próva. N ka sa, N ta fla pulísia klaru, N ka sa filma-u pa N kondena-u, nau. Kel-li ta fika di próva di kuzê ki N sa ta fla-u i di kuzê ki bu sa ta fla-m. Pa N sa proteje nha kabésa, N sa proteje-u tanbê. Purki asin, si N faze un mal, tanbê ta fika li gravadu. Pulísia lógu ta para, pamodi lei ta fla ki ningen ka ta toma tilifóni di ningen. Ningen ka ta toma tilifóni di ningen si nhos sta peranti un situason. Pamodi bu sta ta proteje bu kabésa, bu sta ta firma un próva, é móda un tistimunhu. Abraon go ta faze ses leviandadi, ses putaria na Facebook, tudu kuza ki el ta faze go. Ago gósi go, si el ben briga ku algen pa ka konpartilha. Abo tudu koza ka sta na Facebook? Sinceramente, gentis, nhos disculpan txau, txau Deus ku nos, nhos compartilha es vídeo. Manhan N ten kel vídeo ku Manuel Alves, ki é nos balanço, N ka sei si Manuel Alves ta ben pa live manhan pamodi kes tudu problema ki sta li, N ka sei si Manuel Alves ta ben papia dele. Manuel Alves N ka sei si el ta aguenta manhan nau. Manuel Alves manhan. É 3 hora di tardi ki nu ta faze live tudu sugunda-fera. Si Manuel Alves ka ben, é bronka i pol ka ben. Manuel Alves, N ka sa ta odja-u na live. Nton Manuel Alves, Manuel Alves ta sta na live manhan, ki é pa nem papia sobri nos balansu da semana, ki ele ta ben faze. I tanben N kre fla nhos tudu li, risensiamentu na Merka dja kumesa i sa ten txeu afluks di algen. Djentis, algen fla ki nunka e odjaba algen ta baba risensia sima gosi li. Na Boston, na Brockton, nu ten Asosiason Kabuverdiana di Brockton, ki di sugunda a sexta, di 10 óra a 7 óra di noiti. Nhos obi, Asosiason Kabuverdiana di Brockton, na Brockton, É di sugunda a sexta, 7 e 10 óra pela manhã até 7 óra di noiti, e sábadu 10 óra até 6 óra di noiti, 6 óra tardinha, ma ta kuazi noiti. Nton kel-li é na Asosiason di Brockton. Nhos pode leba nhos pasaporti, nhos bilheti di identidadi, pasaporti amerikanu ô pasaporti kabuverdianu, desdi ki ten nasionalidadi kabuverdiana ô naturalidadi. I dispôs, na Rhode Island, nu ten na CACD tanben, ki é un lugar di asosiason, es disponibiliza spasu na undi ki bu ta bai di sugunda a sexta, di sugunda a sexta, di sugunda a sexta, na undi ki bu ta bai di 10 óra ate 7 óra di noiti, bu ten es tenpu di trabadju, ma é bon bu bai sedu pa bu ka bai di noti, pamodi ka bon, ku txuba, ku tudu kes prublémas. I tanben tudu sábadu i dumingu el ten di 10 a 6 óra tardi, ma oji. Nton tanben N ta konvida-u, si un kalker algen ki bu konxe ki krê ba risensia, ki ka tene karu, odja si nhos ta faze pusibilidadi di nhos da-l buleia. Purki kel-li é un ajuda mútua. Purki fladu sa más di 2 mil algen li na Mérka ki sa risensia. Mérka ka ten txeu risensiadu. Nhos sabe kantu algen ki ten risensiadu li na Mérka? Ka txiga na 600, N sa fla-u, anos é más di 600 mil kabuverdianu. Fladu é 12 mil, si txiga 12 mil kabuverdianu. Si omenta más un 2 mil, é un grandi koza. I dispôs, agóra N krê dexa nhos kel-li. Tudu algen ki sa ta risensia, ka bu bai bo sô. Leva un ô dôs ô três algen djuntu ku bo na karu. Ka bu konduzi bo sô, purki sta un monti di algen ki krê ba risensia. I dispôs, óra ku risensia, faze fotu di bu risibu ô pidi bu risibu. pa bu pode ten un arkivu ki ora ki ben kadernu ileitoral pa bu djobe nomi, si ka sta bu ta pode riklama pamodi bu faze lisensiamentu. Na Boston inda N ka tene informason. Na Boston inda N ka tene informason, N ka pode fla nada Carlos Freire. Na Boston inda N ka tene informason, ma bu pode bai la na konsuladu di Kabu Verdi, na Quincy. Nhos bai na Queens na konsuladu tanben di 10 a 4 ora di tardi, di sugunda a sexta i sábadu di 10 a 5 a 4 ora di tardi tanben. N ta poi tudu dos 4 ora pa ka fasi 5 ora. Nhos ta bai la na konsuladu di Kabu Verdi, bo ki sta na Boston, nhos ta podi bai na konsuladu. Bu é 5 minutu bu ta risensia. Bu ta da bu nomi, na undi bu nasi, na undi bu ta mora, bu numeru di tilifoni, pontu. Dja sta. Ok? Porque es recenseamento na América. Mpd faze tudu es atrazu li pa nu ka risensia. Nton nu ten ki faze-l na tenpu vlosidadi pa nos tudu pode ba da nos votu na un Kabu Verdi para todos Francisco Carvalho. Thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, tchau. Nhos kompartilha. Tchau.